in-person programs, both implemented by Winrock International and Mars Petcare to drive positive change to reduce work vulnerability to trafficking in persons and forced labor in the Thai fishery industry. This collaboration, which started in 2018, has been implementing 3 work streams that focus on key challenges exacerbating worker vulnerability to trafficking, including lack of connectivity at sea for workers on vessels, limited understanding and use of response protocol by workers to address that grievances, and exploitative recruitment practices. At this phase of the partnership is coming to an end in the next few months. This event will present the key outcomes and learnings of the activities implemented under this partnership thus far. So I will let you know what is going on today. Today's program includes opening remarks by representatives from Mars Petcare, USAID, and Winrock. A keynote speech by Police General Dr. Tamasak Wicharaya, Deputy Secretary General to the Prime Minister for Political Affairs. A group photo, presentations of the USAID CTIP Mars Petcare partnership activities with a short coffee break in between. A panel discussion on using innovation and private sector engagement to counter trafficking in the fishery industry. Closing remark and lunch. Please be informed that the fire exit is located at the back. In addition, the bathrooms are located at the back and next to the elevator. Today's event will be recorded. Please raise your hand if you are not comfortable with having your photo taken so that our photographer can accommodate your wishes. Thank you very much. To start it off, I would like to invite Kun Supawadi Chotikayan, the Global Sustainability Senior Manager for Human Rights and Marine Biodiversity at Mars Petcare, to come to the stage and give her opening address. Please welcome. Thank you. Good morning, everyone. Welcome to the FCCT. First of all, Deputy Secretary General for the Prime Minister Political Affairs, Police General Dr. Tamasak, Mr. Steve Olive, Mission Director for the Regional Development Mission for Asia, Mr. Rodney Ferguson, President and CEO of Winrock. Ladies and gentlemen, I am delighted to be here today with you in person.
to welcome you to today's event after 2 full years of connecting only via means. 8th June marks an important day for us as we come here together to celebrate World Oceans Day, to protect our precious oceans and respect the rights of people involved in the fishing industry. Connectivity is our overarching theme for today that brings us together to reflect and strategize on the way forward for the Thai fishing industry. Let me start off by first briefly introducing Mars Petcare. We are part of a family-owned business with more than 100 years of history making diverse products and offering services for people and the pets we love. Our portfolio includes pet food brands that serve the health and nutrition needs of more than 400 million pets worldwide. Fish is an ingredient that in some pet foods that is, as it's given its high nutritional benefits for cats and dogs. Our company values our presence here in Thailand as our largest manufacturing site for Asia and its geographical location where a significant portion of fish is sourced, processed, and comes from Thailand. Mars Petcare products manufactured here are then exported all around the world. As a global company, our aim is for people and the groups touched by our mission and our business to be treated with fairness, dignity, and respect. We have human rights due diligence systems in place across our own operations, starting with Tier 1 and down to the vessels. Here in Thailand, we are working with a range of partners to understand, address, and prevent human rights risks in the Thai fish supply chain, so that we are doing our best to source sustainably for the people and for the planet. Mars Petcare and USAID CTIP collaboration is actually part of our broader human rights action plan in Thailand. It is a notable example of how private and public collaboration can directly help to address the root causes of forced labor risks for fishery workers. Together, we have developed a cost-affordable technology for workers to communicate back to shore while at sea. We also supported workers in establishing a response protocol to properly address their requests for help and for them to better understand access to regular migration status. And reflecting back on our 3-year collaboration here, I see 3 factors that contributed to our success. First, our collaboration here was first built on a clear alignment of principles and values that we both are driven to drive positive change to the Thai fishing industry and to eliminate trafficking in person and for all forms of forced labor. Second, we must leverage on our distinctive key strength. The collaboration greatly benefited from USAID's advocacy efforts with the Thai government and also Winrock's existing networks with local partners. Mars Petcare, we brought it to the table our commercial and sourcing experience and connection with other local and global companies in the Seafood Task Force to create opportunities for further scale. Lastly, it comes back to the key message of this meeting. It comes back to connectivity and regular engagement with all parties to jointly review progress and explore creative ways to address setbacks along the way. Let me end now on a personal basis that when I started working in this field since my days with the International Labour Organization back in 2016, since then I am very proud of my country to have witnessed many positive changes in the industry for the better. However, our job is not yet done and many challenges remain in front of us. Now more than ever, we need businesses, governments, civil society to focus our efforts and with the people at the center. These are critical conversations and I'm excited to be part of today's event and to share our experiences moving forward. Thank you, and I look forward to today's fruitful discussion. Thank you. Thank you so much. Thank you so much for a warm welcome speech by Kun Supawadi. Next, may I invite Junita Neil, the Acting Mission Director for the USAID Regional Development Mission for Asia, to give opening remarks. Please welcome. Good morning, everybody, and sawadee ka. I'm so pleased to be here today and to welcome you to USAID's Counter-Trafficking in Persons and Mars Petcare Partnership Dissemination event. Honored fellow speakers, Dr. Tamasak and Kun Pink, it was lovely to speak with you this morning just briefly and get a much better sense of why this partnership is just so important and critical.
all of the distinguished guests here today, all of our partners, thank you so much for your time and attention on this really critical issue and for making the time to come today to talk about what we've learned through this program. And I'd really like to extend our appreciation to our partner, Winrock International, to Mars Petcare, our Royal Thai government counterparts, for bringing us together so that we can learn and benefit from the experience we've had in this program. President Biden's interim national security strategy calls for the renewed strengthening of our partnership with key allies, such as Thailand, to break the wheel of human trafficking. And it states, we will defend and protect human rights and address discrimination, inequity, and marginalization in all its forms. And adds, we will renew our commitment to partnerships with the private sector in our development investments. And I think the partnership that we're all here today to learn about is a really great testament to what we can achieve through our bilateral partnership with the government of Thailand and private sector, as well as civil society and others. I'm proud that our counter-trafficking in persons, or CTIP programs in Thailand and across the region are well aligned with the strategic approach of the US government. And while we emphasize the foundational pillars of the global anti-trafficking efforts, prevention, protection, prosecution, and partnership, we intentionally integrate our commitment to gender and racial equity, workers' rights and fair trade, and support to underserved communities across all aspects of anti-human trafficking efforts. Undeniably, global supply chains are complex. I think we've all learned that lesson even more so over the last few years. And the associated production and delivery issues of goods and services, in which an estimated 450 million people are employed, is a very complex situation. In recent years, the COVID-19 pandemic has disrupted supply chains, and many people have experienced greater job insecurity around the world. The US government aims to forge cooperation with partner governments, the private sector, international organizations, local civil society organizations, to ensure a more transparent and accountable supply chain system, which are free of human rights abuse, forced labor, and human trafficking. These partnerships are key to addressing the enabling conditions of trafficking and to developing inclusive environments where vulnerable people receive equitable, appropriate, and supportive care. At USAID's Regional Development Mission for Asia, which is based here in Bangkok, our 5-year regional strategy supports a resilient, inclusive, and secure Southeast Asia. Private sector partnerships are a cornerstone of that approach. The private sector plays a pivotal role in reducing prevalent and severe trafficking in persons in their supply chains through supporting transparent policymaking and implementation of social safeguards and ethical labor practices. We need all of you in the private sector so desperately to partner with us and to make very strong commitments to our objectives to end human trafficking. And the USAID Asia Thailand Counter-Trafficking in Persons project, implemented by Winrock, is a leading example of that private sector engagement, which aims to improve ethical standards and employment practices. Through these projects, we partnered with the US-based multinational company, Mars Petcare, to develop innovative and sustainable mechanisms which address the rights of migrants in the Thai fishing and seafood industry. For example, which we heard a little bit about today from Kun Pink from Mars, we developed affordable equipment and accessible e-chat technology so that fishery workers can remain in touch with their families even when they are far out to sea. And just as an anecdote, I actually am from Alaska and worked in the fishing industry as a teenager and a young adult when I was in college, and myself have been on boats or remote places where we had no ability to access our families and were completely at the mercy of the companies for which we work. So I personally can attest to how important this kind of communication and connectivity to your home base is. Particularly in Alaska, they like to get very young people and fly them out to remote places to work in very difficult conditions. So I really do empathize with the situation that we're dealing with here today. Another example is a blockchain-powered platform which supports migrants' applications for legal work documentation in Thailand. This is critical so that we know who you are, where you are, and your ability to work legally, and that therefore you enter a system of protection and visibility. I think the visibility aspect is so critical in the work that you're all doing.
Successful efforts to combat trafficking in persons require effective and efficient coordination across a broad range of stakeholders, including government agencies, civil society organizations, media, very important one. I hope we have some media present here today, universities, labor unions, the private sector, obviously, as we've talked about, workers themselves to have a voice for their own advocacy, and trafficking survivors. Looking forward, we welcome opportunities to collaborate constructively, to reduce people's vulnerability to trafficking and protect the vulnerable from exploitation, not only in Thailand, but across the entire region. I wish you a fruitful discussion today as you work to dismantle the systemic structures and incentives which have supported trafficking in persons, and work together to build transparent supply chains free from forced labor, injustice, and human rights abuses. Thank you so much. Kapun maka. Thank you very much, Jennifer. Finally, from Winrock, we have a recording of opening remarks from President and CEO Rodney Ferguson. Unfortunately, he could not join us in person today, but he had sent his recording. May I ask the FCCC team to play this recording? Hello, everyone, and welcome. Thank you, Supavadi Shotikajan, for your remarks and for your invaluable partnership. And thank you, Mission Director Steve Olive, for your remarks today and for your continued leadership. It is also my privilege to welcome and thank our esteemed keynote speaker, Deputy Secretary General to the Prime Minister for Political Affairs, Police General Tamasak Wicharaya. On behalf of Winrock International, it's my honor to extend our sincere thanks and warm welcome to each of you participating in this important learning event and discussion today. You are all essential allies, partners, and problem solvers in our shared mission to fight exploitation. Winrock has decades of experience in counter-trafficking around the world with USAID, DFID, the U.S. State Department, the Global Fund to End Modern Slavery, and a number of private sector partners, such as Mars. We could not pursue our mission to empower the disadvantaged, increase economic opportunity, and sustain natural resources without our partners. Traffickers respect no borders or jurisdictions. To counter their cross-border and cross-sector crime, our partnerships and innovations must bridge gaps between public and private sectors and illuminate the blind spots between support services and law enforcement. By harnessing the power of public-private partnerships and innovation, we can better identify trafficking and forced labor risks in supply chains, help connect vulnerable workers to information, services, and remedies, strengthen response protocols and protection systems, and galvanize industry-wide responses. Through this innovative partnership between USAID, Mars, and Winrock, together we are innovating solutions to counter the horrific crime of human trafficking in new and effective ways by reducing worker and migrant vulnerability. But as you know, there is much more to be done. Continued progress toward our shared mission to end trafficking depends on our persistent willingness to learn, to pilot new approaches, to actively include the voices and perspectives of diverse peoples and partners, and to share our learnings for broader impact. We must apply our research. We must translate our evidence into action. We must scale our partnerships, networks, and actions to do more and faster. And that is why your participation in learning events like this are so important. Thank you again to each of you for your contributions and your continued efforts. Winrock is proud to call you our partners, and we look forward to our future collaborations. Thank you so much to Rodney Ferguson and for all opening speakers. Thank you so much. Hello, everyone. Now may I have the honor to invite Police General Dr. Tamasak Wicharaya, Deputy Secretary General to the Prime Minister for Political Affairs, to give a keynote presentation. Please welcome.
Good morning. Leadership from USAID CTIP Thailand, Atlas, Winrock International, Mars Petcare Thailand. It has been my honor to receive this invitation to participate. I value what you have been done. I would like to also represent the government to say, to give a short remark on what we have done and what I have been observed in the past 7 years. I would like to acknowledge and stress that General Prayut Chan-o-cha, Prime Minister, and General Prawit Wongsuwan, Deputy Prime Minister, are dedicated and devoted to eradicate modern slavery, trafficking in person, and declare national agenda against. I would say in the past 7 years, I have been involved with General Prawit personal staff on helping set up what the government should do during our declaration of zero tolerance against trafficking person in Thailand. I would say Thailand comply and adhere to international obligation, particularly UNTOC, anti-tip protocol, and so forth. At the regional level, active ASEAN Convention against trafficking in person, and recently the Prime Minister has signed the agreement with active in 2015, and also we comply to Trafficking Victim Protection Act 2000 of the U.S. minimum standard, and so forth. If you take a look at those development in for Thailand before we having anti-trafficking legislation in 2018, we used to apply suppression of prostitution legislation to attack this type of severe crime. However, since 2000 to 2008, Thailand are trying to draft and use model anti-trafficking legislation of the UN and put it into effect in 2008. During that time, Thailand has been degraded from Tier 2 to Tier 2 watch list. And before General Prayut come into government in 2015, Thailand has been degraded to Tier 3, the worst case in our trafficking in person history. At that time, we get involved and trying to come up with the solution to end modern slavery. We declare zero tolerance against trafficking in person policy initiative by apply victim-centric approach, a proactive comprehensive prosecution effort, because at those time influential and big fishes are abundant in Thailand. Thailand has been labeled child sex tourism in several areas.
and so forth. We at the framework that we apply at that time of the government when they declare war against trafficking person, we developed this model to attack the problem. We learn practitioner guidelines and manuals, fact-finding, criminal leads, victim ID, identification process, victim assistance coordination, victim protection, collaborate with cross-border trafficking person. We work closely with international agencies, namely FBI, HSI, and also law enforcement from neighboring countries, particularly Myanmar, Malaysia, Cambodia, and so forth. Both bilateral and multilateral. I would say at that time I was serving in Royal Thai Police and serving also as a personal staff to General Pawit. I get more involved, particularly in the year 2015 and 16, that we cracked down big fishes, particularly the case in Hua Sai, and developed to Padang Besa Rohingya cases, and the Royal Thai Police set up a investigative team of about 250 investigators to solve those big cases in the south, and discovered Rohingya and corpse on the top of the mountain near Malaysia border. I will guarantee to you that Prime Minister and Deputy Prime Minister oversee closely to the investigation, particularly when officials get involved. Complicity are not tolerated. They will be punished and take actions seriously. Also on the supply side and the demand side, the Thai government at the early time target to influential and organized syndicate who trafficking victim across border from Myanmar to Thailand as a transit to Malaysia. At that time, labor trafficking are quite a lot from Myanmar to Samut Sakhon or Mahachai, and taken on board to Ambon Benjina and in Indonesia. Anyway, we are trying to solve and conduct both asset forfeiture, tackling official complicity and corruption. In various cases, so far you can see the statistic of official has been punished quite a lot. Recently, only 1 year, more than 17 officials has been allocated for complicity involved in trafficking person. On the demand side, we developed to punish sex buyer who usually we have to work closely with victim and gain victim trust to give us who are their sex buyer. And many times the Thai culture at that 7 years and longer before, when official going to the country to work, there might be some kind of providing sex to those officials. Official high people who are in those provinces has been prosecuted for sex buyer, and that has been a message to deter those kind of people. Also, we discovered online child sex exploitation, and many has been developed online. This has
before new normal, online also a case. I started Thailand Internet Crime Against Children Task Force with Homeland Security Investigation and FBI back when I was Police General in Royal Thai government, Royal Thai Police. I'm the first head of Thai CAC team and has been trained, used equipment, online investigation technique, victim identification technique, and use digital forensic tools, for example, Celebrite and so forth, has been received some donation from our partners. Anyway, on those periods, Thailand has been invited to work closely with NICMEC because Homeland Security received alert of child exploitation online to the HSI Bangkok office, and they have to work closely with us. We decided to connect directly from NICMEC to the headquarters of RTP. From that on, the alert of upload and download and child exploitation material are increasing so fast like rocket link, and those are alarming kind of sex exploitation in Thailand. At the first time, we received investigation and information from our partner from Homeland Security and FBI and maybe Australian and other foreign law enforcement in Thailand. The first year, foreign offenders are a lot, but at this time, become Thai offenders are become majority. This is some kind of development in Thailand. Also at this time, after COVID, we have online criminality increasing, and we have to adopt online investigation and using more tools. This will stress the importance of technical disruption, and I call balloon effect of what we observe from criminality. So what we are considering bringing technology into trafficking person protection and facilitation is the right direction. I don't. Those are the framework that Thai government developed since we first started. But now we are developing more trauma-informed, survivor-informed approaches in the area of protection and more technological advancement. The most important development this year are what we have been working with IOM and our international partner. We are pressed to adopt what we have been working in the area of protection, investigation, and prosecution is what they call national referral mechanism. When I first started to work with active program with experts from British police law enforcement, they call what we need should be national referral mechanism to work on the ground and with support from the top. And at that time, I don't really understand what national referral mechanism mean to me. I say is at that time what important is to work like a upside down pyramid. When I was director of Children and Female Protection Center,
I monitor new cases that has been reported from the site to the headquarters. I discovered that if the frontline official practitioner cannot handle the case, I send the team from national team to work with them and to train them on the job. And that's what I call my adaptive technique to national referral mechanism. But anyway, 3 years ago, IOM and Department of Social Development has been working together to develop with a chairman by Ayakan Pravit, who chair that committee, and can develop a national referral mechanism in terms of from frontline until prosecution, and laying down on the procedure of what we should be done since first response to initial screening, victim identification, procedure, fact-finding and case management for the police, and also protection. All those, if they feel that it is important, that they will be a vulnerable victim. The idea of vulnerable victim, presumed victim, and identification victim is what we discovered from what active ASEAN Convention Against Trafficking in Person focus on this, how to treat our victim, vulnerable victim, and we decided to take all the vulnerable victim into the process, and also comply to TIP office recommendation that we should be assist and support all those even before they become officially victim of TIP or forced labor. And those has been also integrated. What has been recommended that we should have a SOP for identification and screening of forced labor vulnerable victim. That should be developed from Ministry of Labor. Finally, those are finished prior to the end of March this year. I decided to submit it to my Deputy Prime Minister that we should have some way of empower people, the ministry, by legislative or mandatory power from anti-trafficking legislation. So we discovered that plan of action, like ASEAN plan of action, should be the mechanism. So we put national referral mechanism, reflection period, SOP of forced labor and labor trafficking, case management, and also manual for prosecution for forced labor and child labor that developed by Winrock that are going to be endorsed pretty soon. Is almost finished draft. All those has been put into one piece of document, the plan of action that people can read and understand recommendations, suggestions, and follow those guidance. And the Deputy Prime Minister decided to call a meeting nationwide recently on the 11th of last month. Everything will be go through, and also in the area of coastal provinces, we should be taking this plan of action and work it on screening of people who are working in the labor fishery industry.
Another development that I think is important is what we call we established victim identification center that going to be a national center supported by the government and take national referral mechanism into a key element to put those into practice. We renovate 7 stories building with 60 room accommodation at former training division of Immigration Bureau and turn it into a national victim identification center and design a victim trauma informed and sensitive monitoring interview room that apply CCTV communication instrument and have those who are interviewed by MDT to be sitting in a living room, and MDT should be on a separate room, and with all the technology equipment to monitor and take all the interview information into our database as a outpatient kind of database and can apply reflection period of and victim assistance program to those who are working at this. We have the total of 12 set of those screening interview room in the 3rd floor. This is going to be something that is to be our attempt to treat our potential victim. The 3rd significant program that we are trying to create. We reached the agreement with Australian government to set up a Counter-Trafficking in Person Center of Excellence so that we can conduct training and exchange of technical assistance between Thai government and Australian government under ASEAN Act program to be more focused and to be designed toward against trafficking in person. The 4th attempt is what we call child safe friendly tourism project that NGOs in the north and the government agency have a pilot program in training hotel employees and turn them into a partner in preventing sex trafficking in their hotels successfully in the past three years. We decided to expand this and invite the Ministry of Tourism to be a host and set up a subcommittee at the national level to run this nationwide. Hopefully, it should be able to counter the bad image of the Thailand as child sex tourism into a child safe tourism in the next few years. Concerning about application of technology in anti-trafficking, I myself work with my team to develop technological equipment and toolkit to support victim
screening and victim identification process and victim assistance program at the center and link it to CAC Child Advocacy Center in the area. Also, the Ministry victim identification, victim shelter in the country that we have around 9 throughout the country, and also connected to the Office of Attorney General, who are taking good care of our victims through the prosecution procedure. The second area that we are applying technology in industry, fishery industry, is the establish a pipe station in 22 coastal provinces in Thailand, and General Pawit chair those national committee. Because of IUU fishing, the government developed software to monitor all labor workers, migrant workers who check in and at the pipe station before they take off and coming back, and also require a vessel to install VMS, and now considering to install AIS at different sizes of the vessel. Anyway, connectivity at sea still remain a problem. That might be some area that require improvement. And I learned that Stella Maris with Kun Apinya that why Stella Maris can receive complaint from people who working in the vessel outside Thailand throughout the world is something that we should be shared and considered. My Deputy Prime Minister once said, why don't Ministry of Labor go and screen people in the vessel, you know, and catch the bad guy in the sea. It's very costly and it's very sometimes require previous investigation and all the complaint and so forth. I don't know if it's attainable or is it possible doing that, but I think technology can provide some way of collecting those problems to protect vulnerable workers who are work in the sea and would be able to connect and so forth. Anyway, even though we try to require that migrant workers who work in the vessel have to be transfer their salary wages into their account automatically every month, and there are so many regulations that Ministry of Labor are handling those welfare to migrant workers. ThaiCAC is another technology that I'm proud of. In the past, I would say 6 years that I've been working with them for about 3 years and set up routine and procedure. They apply Celebrite, donated from Homeland Security, AFP, FBI, and so forth. We also procure our own. Those are important to facilitate digital forensic. Thailand also have a forensic subdivision in the headquarters and also at the cybercrime division. However, ATPD
also learn how to apply online trafficking technique and online victim screening and identification also being applied so far during COVID epidemic. It is important to build those gaps. However, I think there is some picture of what I developed in National Victim Identification Model. Take a brief look at that. Okay, these pages. At the National Victim Identification Center, being supported mainly by the Royal Thai Police, also Ministry of Labor, who going to support renovation costs of about more than 50 million baht. On the technological toolkits, Deputy Prime Minister Pawit Wongsuwan kindly support money from Ministry of Digital MDES fund that cost nearly 100 million baht to put all these equipment in interview room and trying to develop a system like a hospital system. The first intake, everyone will be giving ID card and receiving check-in and put them into the database. Competent authority should have a ID card. When they work on the case, all their information, their interview should be recorded into this database and can refer to those who are working on the case. And all those are designed so that we will not violate trauma-informed and approach to our interviewing. And those are the plan for 12 interview room that have a room that I imitate from Dallas CAC in Texas. The idea of separate only victim being interviewed with interpreter only on a kind of living room area with equipment, and MDT team should be on a separate room with full monitor and communication, and all the interview should be able to put into the database and can be recalled, like doctor can recall what has been data for the patient. This is the idea of how to apply technology into anti-trafficking, and I think I am very glad to see partnership between USAID and private sector, and I think prevention, prosecution, protection can benefit from this kind of partnership. I value this, and I will report back to General Pawit, my Deputy Prime Minister on development, and we are going to facilitate more of this kind of participation, collaboration. I talked to Minister of Labor and the team that I will speed up this kind of working partnership and hope to see more results at the end of the year. Thank you very much.
Thank you very much, Police General Dr. Tamasak Wicharaya, for your presentation. I would like to request Police General Dr. Tamasak Wicharaya to the stage for photo session. May I invite the remaining guest speakers and distinguished guests to approach the stage for a group photo. Yes, please. Just in front? Yes, please.ว่าใส่หน้ากากดีกว่าค่ะตอนนี้เซฟกว่าค่ะ Thank you so much everyone ขอบคุณมากค่ะ ฮัลโหลเราไม่ต้องใช้เครื่องAnd now we would like to begin with the first presentation of the USAID CTIP Mars Petcare partnership activities. We will be starting with the first two work streams of the partnership connectivity at sea and effective response protocol. First, may I introduce คุณแคริส สมุทรโคจร Private Sector Engagement Specialist for the USAID Thailand CTIP project. Next, คุณสุมนา
Rak Bunwat, President of the Andaman Friendship Association and Field Coordinator for the Migrant Development Center. And Kun Rati Prasomsap, who is leading the research on challenges and good practices in operating response centers. Kun Rati could not join us in person today, but is calling via Zoom. I will now hand the floor over to Kun Karis for the first presentation on the connectivity at sea pilot. ขอบคุณค่ะคุณกิฟต์ and สวัสดีค่ะ to everyone. My name is Karis and today I will be presenting the activities implemented under the Mars Petcare partnership starting with connectivity at sea. A quick overview of the background of this partnership. It's been talked about before, but the USAID CTIP and Mars Petcare partnership is a shared value partnership between USAID CTIP, Asia CTIP and Thailand CTIP programs and Mars Petcare to reduce risk to human trafficking and improve worker protection. So the partnership focuses on 3 work streams to reduce worker vulnerability to trafficking. So this includes firstly to reliably and affordably connect workers to a response mechanism. This is the connectivity at sea pilot, which I'll be speaking about. Second is to establish an effective response protocol for worker grievances. And we have Kun Sumana today and also Kun Radri talking about that. And then finally, to empower migrant workers to attain regularization status. This is the app you may have heard of called Doc2Work, and this will follow after the coffee break. We have a few outputs here, which we have QR codes by the registration table that you can scan afterwards. There is the USAID CTIP Mars Petcare Learning Action Brief, which talks about the outcomes of the partnership and also videos of Doc2Work and a download link. So I'll first start with connectivity at sea. So as actually General Tamasak already talked about with worker vulnerability on being vessels, so this pilot really focuses on how we can reduce that vulnerability as workers are on boats for extended periods of time and have no channels of raising complaints if there's an accident or worker rights abuse. And so previously there have been other attempts prior to this pilot to test communications at sea technology. So our pilot aims to build on those learnings. For example, one is that affordability is a key priority for us, and that is a key enabler for ensuring that the solution is scalable. And secondly is also to maintain close engagement with government officials. This overall just visualizes the model we are trying to create. So workers on vessels can connect to a response mechanism, in this case, the Migrant Development Center, a response center in Phuket, through satellite signal, since of course this is for locations where there is no cellular signal. At the same time, the response center also helps workers from other industries, and we'll go more into detail in the next part of the presentation. And for connectivity at sea, overall, we can see it as 6 main stages of implementation, and I'll go more into detail about what each stage is, but just to highlight that we have tried to maintain ongoing engagement with government agencies at both the national and provincial levels. So first, the project did a tech assessment and market analysis. This is back in 2019. We subcontracted Geeks Without Frontiers, a tech expert, to do a comprehensive analysis of what the technology solutions were available at the time, and also connectivity availability for boats. So the key findings is that overall there is no connectivity beyond around 5 to 20 nautical miles, or about 35 kilometers, which when we surveyed, the boats were going, most of the boats were going beyond this distance. So this confirms that there is really a demand for this connectivity technology. And also the majority of vessel owners also emphasized they wanted technology that would be built on equipment that they already have. So there was high price sensitivity back at the time, which of course recently probably intensified as well. So after this analysis, the project team identified 3 potential options. So 1 VMS add-on application, 2 satellite broadband, which would give full internet connectivity. You could use Facebook Line, but it would be more expensive. And then 3rd, satellite tracking, which would be partial connectivity. And then we assessed these options based on 4 criteria. So first, direct access for fishing crew. Of course, since this is about empowering workers. 2, functionality. 3, affordability. And 4th, also appeal to vessel owners, so about business value.
And then after this assessment and prioritization, it was decided that the add-on application to the VMS equipment, which is already legally required for vessels to carry, was the most suitable solution for this pilot. So we went with this solution. And the next stage was to identify the partners that would be able to help us implement this solution. So we went, after engaging with local vessel owners as well as government officials, Etnica and Nauticom were identified as 2 local VMS providers that have the capability to help us test this pilot. And to the left, you can see sort of the overall model. The user can, well, first of all, at the boat, you need either a VMS Gen 1 or Gen 2. If there's a Gen 1, you need to purchase an additional device. So the cost is around 8,500 to 20,000, noted here. Just to note that for vessels, right now, some vessels use satellite phones, and those are actually more expensive than this additional device. So the affordability component. And then if they have VMS Gen 2, they don't need to purchase an additional device. They can simply download the application for free. You can see examples on the right side. It looks like Line or Facebook Messenger, and then pay per message, so around 3 to 5 Thai baht per message. And overall, yeah, so it looks like Facebook Messenger. There are several features. You can add friends. You can download the application yourself on the phone. We've also added stickers. And besides the tech component, of course, there was the response mechanism component, which is connecting to workstream 2. So I won't go too much into detail, but here you can see some pictures of the response center we've opened in Phuket. And so after having this, the next stage was recruiting pilot participants to join our pilot. This, again, to emphasize that this pilot, we intentionally chose an approach that would be voluntary. So this meant that we were going on site and reaching out to vessel owners and telling them that, this is something they can test. However, it is voluntary, no strings attached, not a regulatory requirement. So, and we really benefited from having Mars Petcare as a partner with the expertise and experience with vessel owners as well. And so vessel owners were invited to participate in this free trial with subsidized messaging and equipment costs. We encountered a lot of challenges, as you can imagine. At the time, the COVID-19 pandemic hit Thailand, and also since we were relying on a lot of in-person engagement, once we weren't able to travel and meet in person, this was a huge setback and resulted in delays for the project. Another challenge we encountered was sensitivity around having workers participate in the pilot. So of course the intention is to have workers, connect to the technology. However, vessel owners had a variety of reasons for why they didn't want workers to test the technology, and I've listed some of them here. I won't read them out. But so overall, the project decided to compromise at first and allow them to test the technology first themselves without the workers for a period of about 6 months. And so through this way, we were able to recruit 8 vessel owners with 20 vessels and 43 user accounts. And after we allowed them to test, so a success for us was that then 3 vessel owners agreed to let workers try the technology. And then our next stage was to onboard workers. And again, we encountered challenges with second, third wave of the pandemic. But overall, coming here, so after the phase 1 testing with the vessel owners, and then what we call phase 1.5, which is when we finally onboarded workers. At this moment, we have 47 workers testing from those 3 champion vessel owners. We have 7 vessels. And just to emphasize that this pilot is still ongoing, we are expecting it to conclude in the next, around end of July. So we're still gathering data. And another priority for us was to get personal connections from workers. So, their friends, spouses, family. But we really struggle with that as the personal connections are based in Myanmar. But that is something we're trying to do next. And chat statistics. So this shows overall chat activity. So for phase 1, again, that's vessel owners only and their selected staff. Overall, we saw limited chat activity, but also this was when we couldn't go on site as much due to the pandemic and travel restrictions. But in phase 1.5, we were able to go on site more often. We found a coordinator who was based on site to help provide more in-person support. And so we actually saw an increase in chat activity.
And by user type, so right now captains are the most active users, and actually they talk the most with their partners, so not the vessel owners, but we saw that they were talking a lot with their partners. And for worker communication at the moment still is mostly regular check-ins with the response center, so we haven't been able to connect them with their personal connections yet. And for user feedback, so overall we are hearing that ability to remain connected with family and friends is a key value for them. When we ask them to rate the importance of communication purposes from 1 to 5 between emergencies and personal connections, the workers that we interviewed, so 15 workers, actually rated those two the same. So, ranking equally family and friends and emergencies. And then secondly, a key feedback was about making the application more user-friendly, which, we've continuously integrated that feedback. And also, users tend to expect that this application would be as easy to use as Facebook or Line, things that they are familiar with. But of course, this technology doesn't rely on internet signal as those other applications. It's so in the back end, the structure of the application is much more complex, and this is something that this is why we really need that in-person support to help drive initial tech adoption. So this is just a quick overview of the added value for users. So for example, for vessel owners and captains, without this technology, they would communicate through radio or satellite phones. So if it's radio, that means they need to be in a certain distance with other boats, or when they communicate, other people can hear them through that radio. So with this chat application, they get added privacy, convenience. Also for satellite phone, of course, there's the affordability component. And then for captains and PIPO centers, so without the technology, when PIPO has to communicate to captains, they would actually go through the vessel owners, and then the vessel owners would communicate to captains. So with this application, PIPO can directly contact captains, and in this phase 1.5, this recent part of our pilot, we have also onboarded one PIPO staff to test. So the added value is convenience. And then for personal connections with captains, of course, it's an added value, and for workers. So to recap the learnings, and going back to the initial criteria we set out, so access to fishing crew, the findings are that technology is overall accessible for workers. So, we were able to test and actually communicate with workers in locations without internet signal or cellular signal, those 47 workers. But also there were other workers that we attempted to test this technology, but there were issues with one phone compatibility. So, with our user group having quite a diverse type of phone, and some of them are too old, or some of them just weren't compatible with the application. So that is one issue. And then second is that usually when they have those applications, it's usually when they buy the phone from the phone shop, and then the phone shop downloads the applications for them. So they don't have the emails for downloading. So this is another thing that we need to sort out. And then digital literacy. And then finally, a very key thing is vessel owner and captain permission to use the technology. But going to the right column about lessons learned. So in terms of downloading the application, maybe this is something that in the future we can work with additional entry points such as phone shops, local stores, and then of course having on-site staff with the tech capabilities to help that and also drive initial tech adoption. As we've seen in the graph in the beginning, there's some friction there, but after we get over that, users become more used to the application and can use them easier. And then of course, consistent and in-person engagement with vessel owners and captains. And then also to note that, for those vessel owners who are not allowing their workers to test the technology, that can also be an indicator that maybe there is some risk there that needs a closer look. And then on towards to the second criteria, so functionality. So this was tested, we were able to communicate, and that one works. And then for affordability, so comparing it to other options like the satellite phone, this technology is more affordable, and there's interest, but willingness to pay still varies. And as we are still in the process of completing this pilot, we will need to do additional engagement to get more data on that, and also work with our tech partners to design attractive sales packages.
And then business value, this was also a learning for us that we really need to be, we really need to put in the attempt to find exactly the type of vessels and the distances that they were traveling in order to properly target the customers that would be interested in this technology. And a challenge for this is that sometimes the vessel owners were not able to tell us exactly about how far they were traveling or estimate and forecast the future. And then finally, another key thing is that some target users still prefer phone calls and do not like texting. And then there's the issue of literacy as well. So for us, this means, communication must be proactive. It's not just waiting for workers to send in complaints, but also working from the response center side to proactively send in check-in messages. And then also the need for SBCC, social behavior and communication change, to drive tech adoption and figuring out ways to support users with low literacy. So that's it for my presentation. Thank you. Thank you very much, Paris. Next, we will hear about the effective response protocol workstream from Kun Sumana. May I hand the microphone to Kun Sumana ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะขออนุญาตถอดแมสแล้วก็จะพรีเซนต์เป็นภาษาไทยนะคะค่ะดิฉันสุมนานะคะก็นามสกุลก็คือพระบุญวัชระเป็นผู้ประสานงานของอดีตจะเป็นศูนย์สังคมพัฒนามูลนิธิคาสวยสุราษฎร์ธานีปัจจุบันดิฉันได้ออกจากทางศูนย์สังคมพัฒนาก็ปัจจุบันนี้ดำรงอยู่เป็นตำแหน่งก็คือนายกสมาคมมิตรภาพอันดามันนะคะเป็นผู้ประสานงานของศูนย์ NDC หรือศูนย์ประสานงานแรงงานเพื่อนบ้านค่ะค่ะศูนย์ประสานงานแรงงานเพื่อนบ้านเนี่ยเหตุผลที่เปิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อยกระดับคุณภาพของชีวิตแรงงานภาคประมงนะคะเนื่องจากประสบการณ์ที่ทำงานมาจากศูนย์สังคมพัฒนามูลที่คาสวยสุราษฎร์ธานีเราได้ทำงานในส่วนของภาคประมงมานานระยะเวลาประมาณ10 ถึง 12 ปีนะคะพบปัญหาในเรื่องของช่องว่างของการร้องเรียนการเข้าถึงสิทธิของแรงงานนะคะอันนี้เราก็เห็นว่าเราควรที่จะในภาคประมงเนี่ยมีพื้นที่ที่แรงงานที่สามารถที่จะมาเรียกร้องสิทธิพื้นฐานของตนแล้วก็รวมไปถึงการแก้ปัญหาแรงงานค้ามนุษย์และแรงงานบังคับด้วยอันนี้คือเป็นการศูนย์ที่เปิดขึ้นมาหลังจากการทำงานนี้เราได้พบว่าโอเคมันมีการจัดเก็บข้อมูลแล้วก็การประสานงานกับหน่วยงานของภาครัฐนะคะหลายครั้งเคสที่เข้ามาเนี่ยมันมีช่องว่างของภาษาเรื่องของภาษาพม่าภาษาไทยหรือภาษาเทคนิคของทางกฎหมายเรามีล่ามที่มาซัพพอร์ตในส่วนของตรงนี้นะคะปัญหาอุปสรรคในการร้องเรียนของเคสเนี่ยสิ่งที่เจอก็คือเรื่องของเอกสารข้อมูลนะคะมันไม่เสถียรนะอันนี้คือปัญหาที่เราพบหลายครั้งเคสกลัวที่จะไปร้องเรียนหน่วยงานของภาครัฐเราก็เลยเป็นศูนย์ที่เปิดขึ้นมาเพื่อที่จะได้มารองรับเพื่อจะมาแก้ปัญหาเรื่องของแรงงานบังคับหรือการค้ามนุษย์รวมไปถึงการประสานงานกับหน่วยงานของภาครัฐเช่นก็คือสำนักงานสวัสดิการสำนักงานจัดหางานประกันสังคมหรือตำรวจหรือบ้านพักแล้วก็พมจ.นี่เป็นหน่วยงานของที่เราทำงานร่วมกันนะคะรวมไปถึงบางครั้งก็รวมไปถึงสาธารณสุขด้วยนะคะกรณีที่เคสฉุกเฉินนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือทางท่าเทียบเรือองค์การสะพานปลาให้ความร่วมมืออย่างดีในเรื่องของให้อำนวยการเรื่องของสถานที่มานะคะในโครงการที่เราได้ทำเนี่ยมันมีไม่ใช่เฉพาะแค่กลไกของการร้องเรียนเท่านั้นนะคะเรามีการซัพพอร์ตในเรื่องของอุปกรณ์กีฬามีการสัมมนามีการประชุมแล้วก็มีการอบรมเรื่องของสุขชีวอนามัยความปลอดภัยในขณะที่ทำงานเรื่องของการอบรมการออกไปหน้าน้ำกรณีที่ติดต่อไม่ได้เพื่อที่จะติดต่อกับครอบครัวกรณีที่ฉุกเฉินนะคะเรามีการอบรมให้กับ legal clinic ให้กับชุมชนนะคะผู้นำให้มีส่วนร่วมกับในโครงการเหล่านี้นะคะให้ชุมชนก็มีบทบาทแล้วก็มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหารวมไปถึงเรามีการดึงภาคประชาสังคมแล้วก็นายจ้างเข้ามาร่วมกันในโครงการเหล่านี้ด้วยนะคะก็งานที่เราช่วยก็คือหลักๆก็คือเรื่องของการประสานงานและการส่งต่อด้านของกฎหมายและเรื่องของการร้องเรียนของรายงานนะคะแล้วนำมาสรุปเป็นบทเรียนของ
ทุกครั้งที่เรามีการประชุมสัมมนากับภาครัฐก็จะเอาประเด็นปัญหาก็จะเอามาสรุปแล้วก็นานสะท้อนปัญหาไปบางครั้งแม้แต่กฎหมายออกมาในความเป็นจริงภาคปฏิบัติบางอย่างมันใช้ไม่ได้หรือเพื่อจะนำไปแก้ไขในเรื่องของการค้ามนุษย์และแรงงานบังคับจริงๆจังๆในของประเทศไทยยอมรับว่าเมื่อจาก8 ปีที่ผ่านมาเนี่ยภาคประมงเนี่ยมีการยกระดับแล้วก็การแก้ปัญหานี่ดีขึ้นมากเพราะว่าดิฉันอยู่ในหน้างานนะคะดีขึ้นแบบจริงๆจังๆเลยโดยเฉพาะช่วงของโควิดเนี่ยเรื่องของการแพร่ระบาดของการกระทบนะคะภาคประมงไม่ได้กระทบในเรื่องของค่าจ้างเลยนะคะอันนี้คือสิ่งที่เห็นแต่แน่นอนในภาคอื่นๆก็ภาคภูเก็ตหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือภาคบริการการท่องเที่ยวโดยเฉพาะการท่องเที่ยวเนี่ยได้รับกระทบมากนะคะลองมาก็ก่อสร้างแต่ประมงเนี่ยช่วยได้เยอะนะคะช่วงของโควิดนะคะค่ะแล้วเรามีการผลิตสื่อของเรื่องของกลไกการร้องเรียนให้กับผู้ประกอบการแล้วก็รายงานมีทั้งภาษาไทยภาษาเมียนมาแล้วก็ภาษากัมพูชาเพราะว่าเนื่องจากการกระบวนการร้องเรียนเนี่ยถ้ารายงานไม่เข้าใจสิทธิ์และก็ไม่เข้าใจช่องทางเนี่ยมันทำให้เขาเสียสิทธิ์แล้วก็ทางที่จะแก้ปัญหามันกลายเป็นก่อปัญหาใช่ไหมคะอย่างน้อยเขาต้องได้ทราบสิทธิพื้นฐานในการอยู่เมืองไทยต้องทำหน้าที่และสิทธิและหน้าที่ของตนได้ดีนะคะทุกครั้งเรามีการอบรมเราก็จะตระหนักในเรื่องของสิทธิและหน้าที่ของแรงงานรวมไปถึงสิทธิและหน้าที่ของนายจ้างด้วยเรามีการทำงานร่วมกับทางภาครัฐและก็ภาคธุรกิจนะคะเพื่อที่จะได้ผลักดันนโยบายแล้วก็มันเหมือนกันว่ารอยรั่วที่มันรั่วอยู่ในกระบวนการความยุติธรรมเราทำงานขับเคลื่อนไปด้วยกันนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราทำนะคะแล้วก็เรามีการจัดตั้งศูนย์ตั้งแต่ปี 2019 มาถึงระยะเวลาโครงการที่เราได้ทำประมาณ30 เดือนใน30 เดือนนะคะก็คือมีทั้งการจัดตั้งแล้วก็การลงชุมชนและการสรุปบทเรียนนะคะรวมไปถึงผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเราพยายามจะดึงเข้ามาให้เขาเห็นภาพรวมเรื่องของการปฏิบัตินะคะช่องทางการร้องเรียนว่ามีความจำเป็นอย่างไรกับกลุ่มของแรงงานนะคะค่ะอันนี้ก็คือเมื่อสักครู่นี้คุณคาดิชได้พูดไปบ้างแล้วนะดิฉันขอข้ามนะคะค่ะอันนี้เป็นการอบรมให้กับผู้นำก็คือเรามีทั้งภาคอุตสาหกรรมประมงและก่อสร้างแล้วก็ผู้นำอิสระตามชุมชนที่เราทำงานด้วยนะคะเรื่องของสุขชีวอนามัยเรื่องของการดูแลในชุมชนเรื่องของการแก้ปัญหาโดยเฉพาะช่วง2 ปีที่ผ่านมาในเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยทำให้ชีวิตของแรงงานเนี่ยได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงนะคะทั้งความเป็นอยู่และการทำงานแล้วก็สิทธิของพื้นฐานที่การว่างงานอะไรต่างๆเนี่ยนะคะอันนี้คือสิ่งที่เรามีการอบรมและให้ความรู้กับกลุ่มแรงงานเหล่านี้นะคะรวมไปถึงให้คำปรึกษาเรื่องของกฎหมายการเข้าถึงการแก้ปัญหานะคะเรื่องของการปกป้องคุ้มครองสิทธิของตนนะคะรวมไปถึงการแก้ปัญหาของแรงงานบังคับและแรงงานการค้ามนุษย์เนี่ยช่วงของสิ่งที่เราพบก็คือช่วงโควิด -19 เนี่ยมันมีการประกาศของทางมาตรการของรัฐก็ดีมันเป็นช่องว่างของเรื่องของเอกสารของสถานะของคนงานนะคะมันมีการถือไว้มันมีการยึดเพราะว่าภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยนายจ้างก็กลัวว่าภาคธุรกิจเราจะเปิดเมื่อไหร่เขาก็ไม่กล้าปล่อยคนงานนะคะยังคงเก็บไว้และแรงงานนี้ก็อยู่ต่อไม่ได้นะคะเดี๋ยวนี้ภูเก็ตเนี่ยภาคของแรงงานหายไปค่อนข้างเยอะมากนะคะเหลือตัวเลขประมาณไม่ถึง 50,000 กว่าคนนะคะจากผลกระทบของโควิดนะคะอันนี้คือภาพที่เราเห็นนะคะค่ะคุณคาริสอันนี้เป็นตัวเลขที่มีการเข้ามาร้องเรียนทางศูนย์นะคะก็คือแรงงานทั่วไปเนี่ยมี 58% นะคะโดยผ่านทางผู้นำ CBO เนี่ยมี 23% นะคะแรงงานทั่วไปและครอบครัวที่มาร้องทางศูนย์เนี่ยนะคะมี 8% นะคะแล้วก็พวกหัวหน้าชิวเรือก็คือ 2% นายจ้าง 9% นะคะจากตัวเลขนะคะแล้วก็
เรื่องของที่พบมากที่สุดก็คือเรายอมรับว่าเราไม่พบในส่วนของคดีการค้ามนุษย์และแรงงานบังคับสิ่งที่เราพบมาเป็นก้างกึ่งเรื่องของการยึดเอกสารไม่จ่ายค่าจ้างการเลิกจ้างโดยเฉพาะงานบ้านจะเป็นปัญหาค่อนข้างเยอะนะคะไม่มีกลไกที่จะเข้าไปตรวจสอบนะคะถ้าจะพูดถึงในส่วนของประมงเนี่ยตอนนี้ก็ยกระดับค่อนข้างดีมันมีปีโป้มันมีหน่วยงานอื่นๆที่มีบูรณาการสามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะค่ะอันนี้เป็นเคสตัวอย่างที่รู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันเหตุผลที่อยากจะแบ่งปันนี้ก็เมื่อ2 ปีกว่าๆแล้วมันมีการทั้งลูกจ้างและนายจ้างเนี่ยตอนแรกเห็นด้วยกันก็ทำผิดกฎหมายก็ต้องใช้คำว่าทำผิดกฎหมายก็คือไม่ผ่านทางกระบวนการตรวจสอบของไปโป้นะคะเวลาจะขึ้นเรือเนี่ยขึ้นฝั่งแล้วก็แอบอยู่บนตรงเกาะเล็กๆแล้วก็พอจะออกก็ไปแอบอยู่บนเกาะมันมีการส่งเรือเล็กขนาดเล็กนะคะแล้ววันหนึ่งก็เกิดปัญหาว่าโอเคนายจ้างได้ยึดเอกสารไว้ไม่จ่ายค่าจ้างก็ผ่านร้องทาง CBO มาเราได้เข้าไปตรวจสอบปุ๊บเนี่ยก็เห็นช่องว่างในส่วนของตรงนี้รัฐก็ไม่ทราบใช่ไหมคะก็คือแรกๆก็นายจ้างกับลูกจ้างทำผิดนะพอมีการร้องเรียนปุ๊บแล้วก็มันมีการดำเนินการคดีหรือมีการเจรจากันปุ๊บเนี่ยโอเคทางของนายจ้างนี่ก็คือในส่วนของค่าจ้างและเอกสารมาแต่มันมีการเปลี่ยนแปลงก็คือข่าวนี้ค่อนข้างที่จะวงกว้างไปก็คือรายงานคนนี้ไม่มีพื้นที่ยืนในสังคมไปโดยเฉพาะภาคประมงนายจ้างกลัวว่ามันมีการร้องเรียนมันมีการแบบนี้เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นทำให้ลูกจ้างคนนี้เสียสิทธิ์ไปแล้วก็เขาก็ไม่สามารถที่จะไปทำงานใช้ชีวิตปกติได้นะคะกลายเป็นคนที่จากคนทำงานนี่กลายเป็นคนขี้เหล้าไปเลยขอโทษนะก็ต้องใช้คำนี้บางครั้งในการร้องเรียนเนี่ยมันเป็นช่องว่างที่แบบว่าถ้าการร้องเรียนเนี่ยดิฉันมองว่าเป็นการสร้างสรรค์แล้วก็เขารักษาสิทธิ์เราน่าจะดีใจและภูมิใจว่าเขามีคนที่จะกล้าเรียกร้องสิทธิ์ใช่ไหมคะสิทธิของตนใช่ไหมคะเราทุกคนมีสิทธิ์แต่กลายเป็นว่าคนนี้หัวหมอเป็นการเรียกร้องสิทธิ์ทำให้เขาเสียหายนะคะแล้วทุกคนก็แอนตี้ไม่ยอมรับเขาแล้วเขาก็กลายเป็นคนที่ไร้ประโยชน์นะคะอันนี้คือสิ่งที่ดิฉันน่าเสียใจถึงทุกวันนี้นะคะจากกระบวนการของการร้องเรียนที่ผ่านมานะคะค่ะค่ะอันนี้เป็นสื่อที่เราได้สร้างในส่วนของกลไกในเรื่องของการร้องเรียนสำหรับทั้งภาคธุรกิจแล้วก็รายงาน CBO แล้วก็ Legal Clinic ที่เราใช้แล้วก็เราก็แจกบางส่วนไปให้กับหน่วยงานของภาครัฐให้เขาเห็นว่ากระบวนการการร้องเรียนมันมีประโยชน์และสามารถที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของการค้ามนุษย์และแรงงานบังคับได้อย่างจริงจังแล้วก็เป็นการยกระดับคุณภาพของชีวิตของแรงงานแล้วก็เป็นการยกระดับประเทศไทยให้พ้นจากในส่วนของการค้ามนุษย์ด้วยนะคะค่ะดิฉันนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณสุมนามากๆนะคะ Thank you very much ค่ะ Next นะคะ I will hand over the microphone to คุณราตรี She will present the key findings from the research via Zoom. Please welcome คุณราตรีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนนะคะขออนุญาตนำเสนอเป็นภาษาไทยนะคะแล้วก็ขออนุญาตนำเสนอเลยนะคะงานวิจัยนี้นะคะทำเกี่ยวกับการศึกษาในเรื่องของศูนย์ช่วยเหลือแรงงานข้ามชาติในหลายจังหวัดนะคะวัตถุประสงค์ของการศึกษานะคะก็คือเป็นการเรียนรู้กระบวนการในการช่วยเหลือแรงงานข้ามชาติที่แตกต่างกันของศูนย์ต่างๆนะคะเพื่อที่จะหาข้อท้าทายของการดำเนินงานของศูนย์ที่ทำได้ดีอยู่แล้วนะคะหรือว่าเป็นข้อท้าทายที่ศูนย์จะต้องเผชิญนะคะเพื่อนำมาเรียนรู้ร่วมกันนะคะแล้วก็เพื่อที่ศูนย์ที่อยากจะทำเรื่องสิทธิ์เพิ่มมากขึ้นเนี่ยได้มีการศึกษาหรือว่าศูนย์ที่จะจัดตั้งขึ้นมาใหม่นะคะในการที่จะรับเรื่องร้องเรียนหรือว่าช่วยเหลือแรงงานข้ามชาติเนี่ยจะต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างนะคะในเรื่องของการเก็บข้อมูลนะคะทางทีมที่ปรึกษานะคะได้มีการสัมภาษณ์นะคะองค์กร NGO เนี่ย8 องค์กรด้วยกันนะคะมีการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภาครัฐนะคะ7 ท่านนะคะจาก4 หน่วยงานนะคะโดยหน่วยงาน NGO ที่ทางทีมที่ปรึกษาได้ไปสัมภาษณ์เนี่ยเช่นStella Maris นะคะ LPN SRDF IJM หรือว่ามูลนิธิรักไทยเป็นต้นนะคะ
ในส่วนของเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่ทีมที่ปรึกษาเข้าไปสัมภาษณ์เชิงลึกด้วยนะคะก็จะมีไปโป้นะคะด่านตรวจประมงส่วนหน้าจังหวัดภูเก็ตนะคะจัดหางานจังหวัดนะคะสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนะคะรวมถึงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะเรายังได้มีการพูดคุยกับแรงงานข้ามชาตินะคะที่เข้ามาใช้บริการของศูนย์รับเรื่องร้องเรียนนะคะถึงขั้นตอนปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆนะคะความสะดวกสบายหรือว่ามีข้อกังวลใจใดๆบ้างนะคะที่มาติดต่อยังศูนย์ร้องเรียนนะคะในเรื่องของkey focus area หรือว่าประเด็นที่ทางทีมสนใจนะคะก็คือเรามีการถามคำถามนะคะในหลายข้อหลายประเด็นมากนะคะเพื่อที่จะหาข้อปฏิบัติที่ดีที่สุดในด้านต่างๆนะคะโดยสิ่งที่เราโฟกัสหลักๆเลยนะคะก็คือช่องทางการร้องเรียนนะคะการส่งต่อเคสขั้นตอนการดำเนินการทางด้านกฎหมายซึ่งศูนย์ก็จะไปดูว่าศูนย์เนี่ยสามารถสนับสนุนอะไรได้บ้างนะคะเช่นการไกล่เกลี่ยหรือว่าการดำเนินคดีนะคะการบริหารจัดการเคสมีการทำอย่างไรนะคะการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลการรักษาความลับของแรงงานข้ามชาติที่มาร้องเรียนยังศูนย์นะคะกลยุทธ์ที่ศูนย์เข้าถึงแรงงานข้ามชาตินะคะรวมถึงงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะเกี่ยวกับการคัดกรองเคสที่อาจจะเข้าข่ายการค้ามนุษย์และการบังคับใช้แรงงานนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกนะคะที่เป็นประเด็นคำถามที่เราได้มีการไปสัมภาษณ์นะคะซึ่งจะอยู่รายละเอียดเนี่ยจะอยู่ในเล่มของรายงานวิจัยนะคะสไลด์ถัดไปค่ะในเรื่องของความท้าทายที่เราค้นพบจากการที่เราไปสัมภาษณ์เชิงลึกผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะความท้าทายที่เราพบนะคะมี5ประเด็นสำคัญหลักๆเลยนะคะก็ในเรื่องแรกนะคะจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือแรงงานที่อยู่ในน่านน้ำนะคะแล้วก็การสอบสวนอุบัติเหตุกลางทะเลนะคะเพราะว่าเมื่อเกิดเหตุในกลางทะเลแล้วเนี่ยบางทีศูนย์ที่ได้รับแจ้งเหตุเนี่ยไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ทันท่วงทีนะคะซึ่งยังเป็นข้อท้าทายอยู่เพราะว่าศูนย์เนี่ยจะต้องมีการแจ้งเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานภาครัฐที่มีเรือหรือว่าเครื่องมือที่จะไปช่วยเหลือหรือว่าติดต่อช่วยเหลือกับคนบนเรือได้นะคะนอกจากนี้นะคะในเรื่องของเคสประมงเนี่ยค่อนข้างจะมีการตามตัวที่ยากนะคะเมื่อแรงงานข้ามชาติเนี่ยเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนะคะข้อท้าทายถัดมานะคะในเรื่องของobtain worker trust นะคะหรือว่าตรงนี้หมายความว่าตัวแรงงานเองเนี่ยเมื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมในการที่จะร้องเรียนนะคะต้องใช้ระยะเวลานานนะคะดังนั้นเนี่ยแรงงานเนี่ยต้องใช้ความเชื่อใจในเจ้าหน้าที่ภาครัฐและก็หน่วยงาน NGO นะคะซึ่งทำให้ตรงนี้เป็นความท้าทายแม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยแรงงานข้ามชาติอาจจะมีความเชื่อใจในองค์กร NGO อยู่แล้วแต่ว่าอาจจะมีความกังวลใจในด้านกฎหมายแล้วก็การที่จะต้องไปเดินเนินการที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานภาครัฐนะคะดังนั้นการที่จะทำให้แรงงานเนี่ยเชื่อใจเพื่อให้มีการดำเนินการทางด้านกฎหมายก็เป็นข้อประเด็นท้าทายที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งนะคะประเด็นท้าทายถัดมาเป็นเรื่องของcase management นะคะหรือว่าการบริหารจัดการเคสเนี่ยก็คือบางเคสเนี่ยจะมีกระบวนการจัดการที่ยาวนานนะคะในเรื่องของขั้นตอนกฎหมายนะคะทำให้แรงงานเนี่ยไม่อยากที่จะเข้าไปสู่กระบวนการทางด้านกฎหมายนะคะแล้วก็เป็นภาระในเรื่องของงบประมาณที่ทางศูนย์จะต้องดูแลด้วยนะคะนอกจากนี้ก็จะมีข้อท้าทายในเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลแล้วก็การใช้โปรแกรมต่างๆเนี่ยเพราะว่าเท่าที่ทางทีมที่ปรึกษาเข้าไปสัมภาษณ์มาเนี่ยพบว่าศูนย์ต่างๆนะคะส่วนใหญ่จะใช้การเก็บข้อมูลเนี่ยเป็นระบบ paper base อยู่นะคะมีการใช้งานข้อมูลพื้นฐาน Excel บ้างเป็นต้นนะคะแต่ว่ายังขาดการที่จะเอามาประมวลผลได้อย่างมีประสิทธิภาพอยู่นะคะประเด็นท้าทายถัดมานะคะก็คือเป็นการตรวจสอบข้อมูลระหว่างกันนะคะระหว่างองค์กร NGO กับหน่วยงานภาครัฐที่อาจจะมีการ identify หรือว่าการคิดไม่เหมือนกันนะคะเกี่ยวกับกรณี
เช่นในเรื่องของเคสการค้ามนุษย์หรือว่าแรงงานบังคับเนี่ยทางศูนย์ก็อาจจะมีการช่วยสกรีนเบื้องต้นได้แล้วก็สามารถนำข้อมูลตรงนี้มาเปรียบเทียบกับหน่วยงานภาครัฐซึ่งอาจจะมีข้อคิดเห็นบางประเด็นที่ไม่ตรงกันก็อาจจะมีการมาเปรียบเทียบแล้วก็มาเสริมข้อมูลตรงนี้ด้วยกันได้นะคะเพราะบางทีหน่วยงานภาครัฐเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นอาจจะไม่เห็นข้อมูลบางส่วนทั้งหมดนะคะก็อาจจะมีการตรวจสอบข้อมูลระหว่าง NGO กับหน่วยงานภาครัฐได้นะคะตรงนี้ก็เป็นอีกข้อท้าทายหนึ่งข้อท้าทายประเด็นสุดท้ายนะคะในเรื่องของความเพียงพอของทรัพยากรนะคะศูนย์เนี่ยอาจจะมีทรัพยากรที่อาจจะไม่เพียงพอหรือว่าน้อยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยศูนย์ก็มีล่ามอยู่แล้วมีนักกฎหมายอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะยังขาดล่ามนักกฎหมายที่จะต้องดูแลเคสในระยะยาวที่ต้องใช้กระบวนการในการดำเนินงานทางกฎหมายที่ยาวนานนะคะในขณะที่ศูนย์เองเนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องของความมั่นคงหรือว่าความยั่งยืนของศูนย์เองนะคะเนื่องจากว่างบประมาณเนี่ยทางศูนย์ก็ต้องมีการหาทุนตามโครงการต่างๆด้วยนะคะสำหรับgood practice แล้วก็recommendation ที่ทางที่ปรึกษาค้นพบจากงานวิจัยชิ้นนี้นะคะเราพบgood practice ที่สำคัญ8เรื่องนะคะเรื่องแรกเนี่ยเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับแรงงานต่างด้าวนะคะเมื่อแรงงานเข้าสู่กระบวนการทางด้านกฎหมายแล้วเนี่ยก็คือต้องอยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงานภาครัฐนะคะแต่ว่าตัวแรงงานเองเนี่ยส่วนใหญ่จะปฏิเสธการช่วยเหลือของหน่วยงานภาครัฐดังนั้นศูนย์ก็จะมีการเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของการดูแลกระบวนการทางด้านกฎหมายให้แรงงานเนี่ยมีความมั่นใจนะคะเช่นการจัดหาที่พักหรือว่าพื้นที่ที่ปลอดภัยรวมถึงการพูดคุยกับหน่วยงานภาครัฐให้นะคะเรื่องถัดมานะคะก็เรื่องของการทำงานในพื้นที่หรือว่าบทบาทของหน่วยงานภาครัฐกับนายจ้างเนี่ยต้องมีการปรับบทบาทการช่วยเหลือแรงงานที่ชัดเจนนะคะว่าจะช่วยเหลือแรงงานในด้านอะไรนะคะเนื่องจากว่าศูนย์เองก็มีทรัพยากรที่จำกัดนะคะแล้วก็ในการทำงานในพื้นที่เนี่ยก็ต้องมีการประสานกันหลายอย่างนะคะศูนย์ก็ต้องมีการกำหนดบทบาทที่ชัดเจนนะคะรวมถึงต้องมีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะในประเด็นถัดมานะคะเรื่องของช่องทางการร้องเรียนหรือการร้องทุกข์ที่หลากหลายเนี่ยเรารวมถึงมีการสร้างเครือข่ายเนี่ยให้แรงงานเข้าถึงศูนย์แล้วก็ศูนย์ก็สามารถเข้าถึงแรงงานข้ามชาติได้นะคะประเด็นนี้นะคะคือศูนย์เนี่ยทำได้ดีอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการมีช่องทางการร้องเรียนที่หลากหลายนะคะแล้วก็สามารถติดต่อได้เลยไม่ต้องมีการโอนสายแล้วก็มีมีทนายที่ศูนย์สามารถให้คำแนะนำได้เลยนะคะนอกจากนี้นะคะศูนย์ยังมีผู้เชี่ยวชาญมีนักกฎหมายทนายความแล้วก็ล่ามเนี่ยที่ศูนย์พัฒนาขึ้นมาเองในการอบรมล่ามนะคะจากผู้นำแรงงานที่มีประสิทธิภาพนะคะประเด็นต่อมานะคะเรื่องของความทุ่มเทในการทำงานอย่างหนักในเรื่องของการค้ามนุษย์นะคะเนื่องจากศูนย์เนี่ยเป็นด่านแรกๆอยู่แล้วนะคะที่รับเรื่องร้องเรียนจากแรงงานข้ามชาตินะคะการที่มีการทำงานที่ทุ่มเทก็จะช่วยให้เคสลดลงนะคะซึ่งบางศูนย์ก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะคะแต่บางศูนย์เนี่ยอาจจะต้องมีการเน้นในเรื่องของการทุ่มเทกันทำงานอย่างหนักนะคะก็จะช่วยลดจำนวนเคสในเรื่องของการค้ามนุษย์ลงได้นะคะแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเรื่องของการค้ามนุษย์อย่างมากนะคะต่อไปนะคะเป็นประเด็นเรื่องของการสื่อสารกันอย่างชัดเจนนะคะถึงช่องทางการร้องเรียนแล้วก็ผลที่จะได้รับต่อแรงงานข้ามชาตินะคะศูนย์เนี่ยจะต้องบอกให้แรงงานข้ามชาติทราบว่ามีช่องทางการร้องเรียนอะไรบ้างนะคะผลลัพธ์แต่ละช่องทางเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะซึ่งถึงแม้ว่าศูนย์เนี่ยจะมีความต้องการหรือว่าอยากให้แรงงานเข้ามาร้องเรียนหรือว่าใช้สิทธิของตนเองนะคะแต่
แรงงานเองก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาค่าใช้จ่ายแล้วก็ความกังวลใจต่างๆนะคะดังนั้นเนี่ยศูนย์จะต้องมีการอธิบายผลลัพธ์ที่จะได้นะคะจากการร้องเรียนโดยที่ไม่มีการไปสัญญากับแรงงานข้ามชาติว่าจะได้ผลเมื่อไหร่อะไรนะคะต้องมีการบอกทางเลือกแล้วก็ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นด้วยนะคะประเด็นถัดมานะคะเรื่องของการรักษาข้อมูลส่วนตัวของผู้ร้องเรียนนะคะโดยที่ไม่เปิดเผยว่าผู้ร้องเรียนเนี่ยมีอัตลักษณ์ยังไงไม่บอกชื่อไม่บอกสถานที่ทำงานนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทางศูนย์ทุกศูนย์ก็ดำเนินการได้ดีอยู่แล้วนะคะแต่อาจจะมีข้อที่ต้องปรับปรุงในเรื่องของการทำให้เป็นแนวปฏิบัติให้ชัดเจนนะคะโดยการเขียนออกมาว่าสิ่งไหนทำได้หรือไม่ได้เพราะว่าเมื่อมีการเผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยข้อมูลที่เผยแพร่ออกไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้นะคะซึ่งศูนย์ก็ควรมีข้อปฏิบัติว่าต้องทำอย่างไรนะคะแล้วก็จะทำให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ใหม่แล้วก็เจ้าหน้าที่เก่าของศูนย์รับเรื่องร้องเรียนด้วยนะคะประเด็นสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องของการทำงานร่วมกับทีมสหวิชาชีพนะคะทางศูนย์เนี่ยมีการทำงานร่วมกับทีมสหวิชาชีพนะคะหรือ MDT เนี่ยอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วนะคะเช่นการร่วมวิเคราะห์ข้อมูลนะคะสนับสนุนข้อมูลมีการทำงานร่วมกันนะคะที่จะค้นพบที่จะหาข้อค้นพบเกี่ยวกับในเรื่องของข้อร้องเรียนต่างๆนะคะมีการสนับสนุนร่ามนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในการสัมภาษณ์หรือว่าวิเคราะห์เคสเชิงลึกด้วยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้นะคะก็เป็น good practice แล้วก็ recommendation เบื้องต้นนะคะที่ได้จากงานศึกษาชิ้นนี้นะคะแต่ว่ารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยอาจจะต้องติดตามในช่วงที่รายงานเนี่ยได้มีการเผยแพร่ออกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ขออนุญาตจบการนำเสนอเท่านี้นะคะ Thank you very much ค่ะคุณราตรีขอบคุณคุณราตรีมากๆนะคะ And thank you very much to all of you for your presentations. For people who are waiting for the Q&A session, we will have Q&A after workstream 3 session. And now it's time for 10-minute coffee break. And before we resume with the presentation on workstream 3, Dock to Work, again, please find the bathroom at the back and next to the elevator. And see you back here at 11.ได้เลยค่ะจะได้เพราะห้องน้ำน้อยด้วย ห้องน้ำนี่กังวลมากเลย
วัสดีครับ มาจากเคยอยู่ WWF นะคะ จริงๆน่าคุ้นทุกคนเลยผมอยู่ จำ WWF ที่ทำตอนที่อยู่ WWF คือทำเรื่องซีฟู้ดใช่ไหมคะ ครับผม เฮ้ยเคยเจอพี่เคยฝึกงานค่ะแต่ว่าพี่น่าจะจำหนูไม่ได้ อยู่กับพี่อีทหนูอยู่กับพี่อีทจำหนูได้ไหมพี่กับพี่ลีไวกับพี่อีทที่ตอนนั้นใส่แว่นอะ จริงๆจะตั้งแต่ตอนแรกแล้วจำได้ ไม่ได้เจอกัน10 ปีแล้วมั้งเนอะพี่เนาะ ผมเกือบจะเสียแต่ผมแบบเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันแล้วก็พอดีว่าซิฟูทางฟอร์ดก็เพิ่งเอาเพื่องานนี้มาให้เพิ่มเติมดีก่อนนี้ทำ VIP มาตรฐานดูหมดเลยทั้งสิ่งแวดล้อมในงานอะไรอย่างเงี้ยสรุปก็คือกันเองหมดเลยสรุปนี่ก็ไม่เจอคนเดิมเลยอ่ะ ทุกคนก็จะพี่หนึ่งก็เคยอยู่ WWF พี่นคร พี่นครไปหากาแฟ ตกใจ นะ มากทำไมมาถึงพี่นครที่นี่นั่งเล เรา ย อยู่ WWF นะคะตอนนี้หรือว่ามันก็คืออยู่ซีฟู้ดเป็นเหมือนแบบบริษัท ถ้าตอนนี้นะเป็นจริงๆมันเป็นองค์กรคล้ายๆกันนะแต่จริงๆเป็นแนวแบบเมมเบอร์มากกว่าซึ่งจะมีลักษณะการตรวจฟาร์มด้วยตรวจเรือด้วยแล้วแต่เรียกพี่ได้ใช่ไหมเรียกพี่ก็คือเอาตัวที่เขาวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยมาดูว่าต้องพัฒนาอะไรบ้างดังนั้นโครงการอะไรที่แบบว่าสามารถปรับปรุงได้อย่างอันนี้จริงๆสนใจมากเลยเดี๋ยวขออนุญาตถ้ามีโอกาสจะนำเสนอเพราะว่าผมเองผมจัดอบรมให้กับแรงงานฟาร์มแล้วก็เดี๋ยวกำลังจะจัดอบรมให้กับแรงงานข้าวประมงด้วยให้เขาทราบถึงสิทธิพวกนี้หมดเลยนี่แหละว่าเขาต้องทำอะไรยังไงเพราะว่าเราเองเรามีเจ้าหน้าที่เรามีออดิเตอร์ใช้คำนี้แล้วกันเนาะไปตรวจที่หน้างานที่ท่าเรือเลยแล้วก็ตรวจกลับมาว่ามีอะไรบ้างแล้วคราวนี้ผมเป็นทีมที่ต้องปรับปรุงดังนั้นนะเราจะหาแมคานิซึมที่แบบเขาทำได้ให้ได้อย่างเงี้ยที่หน้างาน นี่คือจังหวัดอะไรอะคะ บ้าน หมายถึงที่ลงตรวจกันอยู่ตรวจกันอยู่จังหวัดหมด พื้นที่ที่มีชายฝั่งแต่ตอนนี้หลักๆอย่างล่าสุดจะเป็นตั้งแต่ระนองเนี่ยสตูลแล้วก็สงขลาก็แล้วแต่ว่าโรงงานเพราะว่าสมาชิกหลักๆก็จะเป็นโรงงานเนาะห้องเย็นฝีอะไรเงี้ยว่าเขาไปที่ไหนแล้วสุดก็จะตลก ไม่น่าเชื่อเลยชื่ออะไรนะ เตยจำได้ด้วยอ่ะ จำได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะแม่ชื่อละวีวันก็เลยจำได้ว่าแบบพี่คนนี้ชื่อเหมือนแม่ ไม่นะที่ถามคือเพิ่งคุยกับรีวายเมื่อเดือนที่แล้วเมื่อ3 อาทิตย์ที่แล้ว รีวายอยู่ไหนแล้ว นางอยู่อเมริกานี่แหละแต่เดี๋ยวแม่จะกลับมาเยี่ยมพักเองแต่เขาเปลี่ยนสายแล้วไง เอาหรอไปสายไหนอะ ถึงกับเชิงแบบแพทย์พยาบาลอะไรเงี้ยเราจะไปเรียนอะไรเงี้ย เพราะจำได้ว่าพี่เหมือนตอนนั้นพี่กำลังจะไปอเมริกาไปอะไรประชุมจำอะไรทำไมต้องจำอย่างนี้ก็ไม่รู้จำได้ จะบอกว่าเซ็ตไม่มีใครเหลือเลยนะไม่ WF ไม่มีใครเหลือเลยนะ เปลี่ยนหมดพี่อีทไปไหน จำพี่แอนได้ก็พี่อีทได้อยู่ อ๋อพี่ เหลือแต่พี่อีทกับจำพี่แอนได้ป่ะจำแอนได้ไหม คุ้นแต่ว่าไม่แน่ นั่นแหละเหลือแค่2 คนนั่นแหละที่เหลือคือออกหมดแล้วอยู่ที่ไหนอะไรยังไงที่จริงขอแบบนึงนี่อยู่ภูเก็ตใช่ไหมครับมีติดต่อมีได้ครับได้นี่เราคงมาเฉยๆคงมาเลยไม่เป็นไรครับ095ครับ0868921นะครับขออนุญาตโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวว่าผมว่าคุยกันก็ได้เดี๋ยวก่อนคุยทีก็ได้หรอจะได้นะครับคือผมพยายามมีหลายงานนั่นแหละถึงเพราะว่าก่อนนี้ที่ดูฟาร์มแล้วก็จริงๆดูเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ส่วนใหญ่เข้ามาทำนะนี่เอาดีได้จริงๆคุณน่าแต่ไม่กล้าถามเพราะว่าจำไม่ได้บอกตรงหน้าเปลี่ยนเยอะใส่หน้ากากด้วย แต่ละคนใส่หน้ากากคุณไม่เปิดนี่จำไม่ได้เลยโหโลกตมมาก โอเคงั้นไม่รบกวนแล้วคุยกันคุยนิดนึงครับ ได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวแอดเดี๋ยวโทรยิงโทรไป ได้เลยไม่ได้หยิบกาแฟนะคะเมื่อเช้าแบบว่าวิ่งมา
Hello, welcome back to the Building Sustainable and Ethical Practices, learning from the USAID CTIP and Mars Petcare partnership event. We will now proceed to the third work stream of the partnership. This session will be presented by Mary Ho, Client Solutions Manager for Global Supply Chains at DigiNext. However, unfortunately, she could not join us in person today, but she will join us via Zoom. Please welcome Mary Ho. Hi, thank you very much for this opportunity to share about this important work that we've completed together with Winrock. I do wish I could be there in person with you, but I'm actually dialing in from California. But once again, my name is Mary. I work at DigiNext, and DigiNext is a social impact technology company that's based in Hong Kong. We build software solutions that are accessible and affordable to provide greater transparency in global supply chains. We worked closely with Winrock on the Workstream 3 to support responsible recruitment through regularization of workers. And to do this, we developed an interactive mobile app for migrant workers from Myanmar and Cambodia called Dock2Work. Since the time we kicked off this pilot 18 months ago, we've launched 4 versions of Dock2Work and have made improvements and added more features each time. Within 1 year, we have already accumulated nearly 1,500 downloads, and we still see an upward trend in this area. In this presentation, I'll first explain the background for why we developed Dock2Work, and then I'll walk you through how we developed the app in a series of 5 stages, and then I'll go into detail about the main features of Dock2Work. Next slide. So many of you would be familiar with the regularization process in Thailand, but I'll just quickly go through this, is that workers should really ensure that they have the legal protections of Thailand by obtaining the relevant documentation and joining the legal pathways to work within Thailand. And regularization also provides access to employment benefits for workers such as Social Security and healthcare. But there's also quite a few challenges for workers with the regularization process being quite time-consuming and a bit complex and also costly. Because of the complexity of this process, intermediaries are often hired to facilitate the regularization process, and the agents often charge excessive fees to workers. And oftentimes employers will offer to pay these fees on behalf of workers, but then also deduct these fees from their wages. Workers can be in and out of regular status because they are also need to renew their documentation every 2 years. Next slide, please. So really our objective in this pilot was to create a pathway for workers to understand the regularization process and increase the number of workers that go through the regularization process by providing them an interactive mobile phone application. The application really serves to provide them on information on what documents they are needed to regularize and how and where to obtain them. They also have information on how to access and retain their documents through secure storage in the app. And another feature of the app is really around how workers can verify their documents through sharing with trusted individuals in their network through the app, and also have access to ongoing information on issues that may be relevant to workers. So Karis is going to go ahead and share with you the video for Dock2Work. That is the promotion video. You've made the journey to come to Thailand so that you can provide a better life for you and your family. If you get sick or injured, how can you continue providing for your loved ones back home? Thailand's social welfare benefits for workers can provide protections, but you need to have proper work documentation and get registered. The Dock2Work app will guide you on what documents you need and where to get them. You'll get a clear view of which documents you already have, which ones you still need to get, and reminders for when you need to renew. Not sure if you've got the right document? Share it with someone you trust and ask for help. The documents you upload are only shared with people you choose. With all your documents stored in the app, you can feel safe knowing that they are securely protected and you can access them easily anytime, anywhere. If asked, you can also show them to authorities and protect your hard-earned money, because without your work documents,
You can get fined up to 10,000 baht and even be detained or deported. You may also delete your documents and your Doc2Work account at any time and no copies will be retained. Doc2Work also helps to make sure you're not overpaying for your work documents. You can check the official fees and compare costs with the Manage Money feature. You can also plan your spending to check you have enough money to send home. There are even videos showing you important information about your worker rights and benefits. You need access to the latest news for migrant workers? Connect to the Line Mayday chat room via Doc2Work. With Doc2Work, you can be better protected and therefore your family back home too. Thank you. I hope that gave you a good overview of the features of the app. And the next slide will show you the timeline that for the implementation of this project. It really started with a lot of research that Winrock had conducted prior to even going into the design stage, really mapping out the regularization pathways, understanding the MOU process, and working with partners in responsible recruitment. And then I'll go through each of the different steps. But really, it's been remarkable to accomplish so much in such a short time. The next slide. So based on the research that Winrock had conducted, we were able to prototype an application that we had been adapted from another project that we had done also with Winrock that was supported by the Global Fund to End Modern Slavery for an application called SafeStep. It was great to be able to use the learnings from the development of SafeStep, which is targeted for migrant workers in Bangladesh traveling abroad, and to readapt it for a different context in terms of workers coming from other countries into Thailand. Initially, the project had focused on fishermen getting a sea book, and later on, based on feedback, we were able to adapt it for other sectors as well. Next slide. So after the prototype was launched, we were able to do feedback sessions with workers and have them test the app, which was initially completed in Phuket with 20 male Burmese fishers in February of 2021. Initially, we weren't clear or sure if workers would all have access to phones, and we were pleased to learn that quite a few workers had a lot of understanding of applications, and all the workers that we interacted with had mobile phones, and also even one had an iPhone. So we also learned from the workers that they were quite familiar with Facebook and YouTube, and this was a feature that we integrated into the app, was to let them register with the app through Facebook. And participants also gave us a lot of feedback about what the gaps in understanding that they had. They wanted to have better understanding of the various identity and work documents that they needed to work in Thailand. They also let us know that they would like to have more information about official fees, what the government fees are for obtaining these documents, and workers wanted to have more clarity and understanding about how wage deductions from their wages and what was the breakdown. We also gathered useful information to make the app more client-friendly, including making it more visible, more colorful. We changed the color scheme. So the user testing and feedback has been a really integral part of our design and development of the app. Next slide, please. So in the third phase, where we actually rolled out a new version of the app, version 2.0, we incorporated additional features, including the Manage Money feature, which was a key change in terms of helping workers better understand the types of fees that were being charged and the fees that, the cost for each of the documents that they needed to obtain. While the launch and rollout was impacted by COVID restrictions at the time, Winrock did a great job of working with their local CSO partners to remotely conduct focus group discussions and gather more feedback on
on what users thought about the app. And so again, in the next slide, we obtained more feedback and integrated it into the app in the next phase again. Next slide. So here, focus group discussions were conducted in 3 locations throughout Thailand in June of 2021. The feedback was quite positive. We see this quote here from a worker who said, "This app will really help us so we no longer have to rely on middlemen who take advantage of us. We want everyone to be able to use this application." I think workers felt that we really listened to their feedback and made the app user-friendly for them. We also heard from workers that they really wanted to have a better way of connecting with new jobs and also having a resource for seeking help in case they had issues. And we did have a feature in the app to collect feedback from workers remotely, specifically around the app itself and how we could improve the user interface, but also around the recruitment process. And I think we understood that workers needed more motivation or needed more incentives to complete these surveys. We also found some technical challenges that we overcome with the different types of font usage for the Burmese language, because the app was completely translated into both Burmese and Khmer for our worker audience. And so in the next phase, you can see the progression in this slide from how we, the initial color scheme was a kind of a pale color in the version 1.0, and we had more text in the user screens in version 2.0, which we streamlined, and by version 4.0, we have quite a lot more features in the app. So this slide gives you an overview of the main features of the app, and I'll go into more detail specifically around the documents and the manage money feature, and also highlight a couple other features. So in your get your documents feature, workers start by selecting the ID document that they currently have, which kind of dictates which pathway they need to go through to get regularized. And then they can select the documents in the next slide or in the next screen to see which ones they have and which ones they still need to obtain or renew. And next slide. So if a worker needs a visa and they don't have that visa, the list below helps them organize and understand what additional documents they need to obtain before they can apply for the visa. Also, the app has a place for them to upload the visa to keep a secure copy of the document, as well as a place where they can set the expiry date and be reminded of when they need to renew the document. In the manage money feature, we really heard from a lot of feedback from workers about understanding the different fees, and we start by really asking them if there's a gap between what their employment contract says and then what they're actually paid on a month-to-month basis to help them calculate the deduction and whether that deduction is in a feasible range for Social Security benefits, and if not, for them to take action and really ask further about what kind of deductions are being taken from their pay. And in the next slide, it shows them how a review of their financial situation, where they can kind of see how much they're taking in, how much they can send home, how much leftover money that they have every month to spend. And it gives them some notices, in particular, if we know it goes through a guidance to help them understand if they're actually being paid above the minimum wage. So this was a key feature for workers. And then the next slide was a new feature that we incorporated into version 4.0, where we really wanted to help workers find jobs, but we also didn't want to reinvent the wheel.
and we were really happy to be able to collaborate with Asara Institute to integrate a link to their Golden Dreams app, which has features for workers to review employers and also link with employment opportunities. And in the next slide, we show the feature where we have the Help Center providing resources to workers, clearly translated for them in Burmese and Khmer of where they can seek assistance if they need help. In the next slide, as part of the scaling and outreach for the tool and continuing to promote the application so that we get more users and greater outreach, Winrock has continued to work with their grantees and partners and has created a social media marketing campaign in local languages. And they've also given some promotions and incentives for workers to also complete the survey and give feedback on the app so that we can continue to improve the app. And next slide. So you can see that this chart really shows the upward trend of installations of the app on devices, and the interesting part is also that the e-learning library has been quite a popular feature, with at least 90% of users having watched at least one learning video. The app has accumulated over 3,000 video views in total, and Doc2Work has over almost 2,000 document uploads in a very short time, actually, in 1 year's time. Next slide. So we just wanted to share some of the learnings through this project. We were very pleased to hear user feedback that the workers found this a useful tool for them, that they were enthusiastic to share the platform within their communities. I think word of mouth will be a very useful tool to continue to promote the app. And throughout the process of building and testing and integrating feedback, it's been critical to ensure that we have that feedback loop so that the app continues to meet the user needs and that we have continuing user adoption. While we feel that technology is very scalable, it's still a market where a lot of users are still need more guidance, and the focus group discussions and in-person trainings have been useful to really build trust and drive adoption, and it's been really critical to have that in-person interface, because we've learned that migrants really are also very concerned about privacy, which we've addressed through ensuring that we have prompts to explain to workers how their data is used and letting them choose to proceed or decline. And also the app has a feature where their documents, they can choose to delete the documents and delete the entire app if they're not comfortable. And we continue to monitor the user statistics on a monthly basis to gauge the activity of the app and hopefully determine which ones have been the most useful and where we can continue to improve. We recognize, much like in the other project, that there are continuing technical challenges in terms of app registration, and that was one of the ways we addressed that was just to move the registration page so that most of the features of the app, including the videos and the manage money feature, don't require any login, and that the primary feature that requires the login is for the document upload, so that the workers have security and protection when they use that feature. But we recognize that workers don't use emails so much, and that we will continue to need some support in terms of helping to promote and get more users to upload the app. And so I'd like to just conclude by encouraging, in the next slide, employers to really promote Doc2Work to their workers so that they have a free and accessible tool to help workers understand the regularization process and be better informed about migration issues.
Over time, we really hope that government agencies can also move towards adopting digital tools that can help streamline some of the processes. I think this would really help lower costs and allow workers and employers to potentially cut out some of the intermediaries that are charging the excessive fees. And so thank you for this opportunity to present this to you. I hope you get a chance to download the app yourself and take a look at what we've done. Thank you very much, Mary Ho, for your presentation. And now it's time for Q&A session. Does anyone have any questions? Please approach the standing microphone at the back. If you have any questions, we have prepared that for you. And furthermore, our participants via Zoom and Facebook Live, please feel free to send your questions, whether in Thai or English. Does anyone have any questions? Hi everyone. So I got a couple of questions and observation for speakers. So first question to Kun Charis. So just wondering in terms of scaling up such great initiative. Congratulations, by the way, and it's really encouraging to see civil society and development partners working with private sector to pilot such innovative initiative and efforts like this to protect migrant workers. So just curious that in terms of scaling up, are you planning to expand implementation provinces as well? And what would be your strategy to subsidize or maybe covers the cost that comes with instant messaging, because it's going to be the key features on your apps, right? And the other question I will direct in Thai because it's going to go to Kun Sumana. อยากรบกวนสอบถามนิดนึงอะค่ะว่าอย่างในปัจจุบันนะคะเวลาถ้าศูนย์ได้รับคอมเพลนหรือว่าได้รับข้อร้องเรียนที่มาจากระบบที่ผ่านกระบวนการนี้อะค่ะทางศูนย์มีการประสานงานกับไปโป้หรือว่ากรมสวัสดิการจังหวัดในการส่งต่อข้อมูลเรื่องการร้องเรียนยังไงบ้างเหรอคะแบบอยากทราบกระบวนการคร่าวๆเพราะคิดว่าทุกท่านในที่นี้ก็น่าจะอยากทราบเหมือนกันว่ากระบวนการการทำงานรายละเอียดเป็นอย่างไร and last observation on the application function, which just would like to suggest that for the document checklist, maybe it would be useful to add functions so that migrant workers can select pathways that they entry, like the country as well. Like for example, in Thailand, there are several ways to enter Thailand, right? And like for example, if you come to MOU once your document expired, you may require different documents in order to be regularized again. But if you come through other channels and then you get documents and certification through national identity, like certification, then you would require different sets of documents. So it might be useful to have that function just so migrant workers can select and pick the right track so they know what exactly would be required of them. And also on the income tracking function, just observations on fishery sectors that each province, they have different minimum wage as well. So maybe it would be useful to add options on provinces just so that workers who use the app can accurately track their incomes when they use like the great tool that you created as well. Thank you. Thank you so much, Ka. I'll start with the first question. In terms of plans to expand to other provinces, that is something that definitely we are discussing with government. As I mentioned earlier, we recently started testing with PIPO in Phuket. So the question of expanding it to maybe other offices in other provinces, this is definitely something that we are currently discussing. But we also benefit from this close partnership with the tech providers. So actually Etnika's here and you're sitting across their team. But the good thing is that they also already have customers with that equipment. So that helps with scaling and adding on that chat application. And then with employers, I think for now, what we are trying to do next is really, drill down on the willingness to pay and how we can develop sales packages that would be interesting for them, and also how the worker component can be integrated to that. So still a work in progress, but definitely something we are planning. Thank you.
ค่ะเชิญต่อที่คุณราตรีเลยค่ะอ๋อเป็นคุณสุมนา ขออภัยคุณสุมนาขออภัยค่ะค่ะเมื่อสักครู่ที่ถามว่าจากกระบวนการการร้องเรียนจะจัดการอย่างไรใช่ไหมคะถ้าจะใช้ในส่วนของแอปพลิเคชันนี่ถ้าจะมีการร้องเรียนเข้ามานี่เราต้องมาดูว่ากรณีเร่งด่วนไหมถ้าเป็นกรณีอุบัติเหตุและเร่งด่วนเราก็ต้องประสานงานกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแบบรีบด่วนเลยแต่ถ้าเป็นเคสของการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือการละเมิดข้อกฎหมายของแรงงานเนี่ยเราก็จะมีการนัดพบคุยกันเพื่อที่จะคัดกรองเบื้องต้นก่อนนะคะคัดกรองแล้วก็ส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะโดยเฉพาะกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานแล้วก็จะหางานแล้วไปโป้หรือบางเคสก็เกี่ยวกับอาจจะตำรวจนะคะแล้วแต่เคสไปเคสมานะคะแล้วแต่เป็นกรณีของเคสค่ะขอบคุณคุณสุมนาค่ะมีท่านใดมีคำถามอีกไหมคะ Does anyone have any questions and also from Facebook Live and also from Zoom so now thank you very much to our presenters we would like to move to the panel discussion. This panel discussion will focus on using innovation and private sector engagement to counter trafficking in the fishery industry. So this session will be moderated by Christopher Adams, Deputy Director of the General Development Office and Private Sector Engagement Advisor at USAID Regional Development Mission for Asia. Our panelists today include คุณปราดเกิดไพโรจน์ Director of Sustainability Asia at Thai Union Group Public Company Limited คุณพงธรสุภการ Policy and Plan Analyst Professional Level at the Secretariat Office of Command Center on Prevention of Labor Trafficking under Ministry of Labor คุณนาตยาเพชรรัตน์ The Project Coordinator at the Stella Marine Songkhla Center and Mary Ho, Client Solutions Manager for Global Supply Chains at Diginex, who will be joining us via Zoom. Now I will give the stage to Christopher. Please welcome our panelists. Hello, everybody. Thank you for introducing everybody. I was going to practice my Thai and your last names, but you saved me a little bit. My name is Chris Adams. I'm the Deputy Director of the General Development Office. I've done private sector engagement for USAID in my previous tours in Afghanistan, India, and Jordan. So I know maybe just a little bit, but I think focusing on the fisheries industry is going to be very important today. As we've heard throughout the day, since this partnership began with Mars Petcare, there's been a lot of movement from the Thai government and the private sector working in Thailand on trafficking issues. I think more private sector companies are coming up with their own human rights action plans. And then Thailand in 2019 launched its National Action Plan on Business and Human Rights. So with this in mind, I'm going to ask each of you to introduce yourself and perhaps through your introduction, explain a little bit about what you think the evolution of the role of the private sector is in Thailand and partnerships. So I'll start with you, Kun Prad. ก่อนอื่นก็สวัสดีครับ Good morning everyone. So my name is Prad Katpairoj. I'm Regional Director of Sustainability for Asia and Thai Union and also Human Rights Manager. So I work for Thai Union. Obviously, it's a seafood processing company. We've been in Thailand also globally for more than 40 years. So we process seafood. We source seafood from thousands and hundreds and thousands of vessels around the world, also including in Thailand, and also from aquaculture farms. So we work closely with those suppliers, whether it's in vessels or on the farms, to ensure human rights diligence and no forced labors, etc. in our supply chains. So I think in terms of evolution, so Thai Union obviously has been tackling this issue quite seriously starting from 2016. So that's about 5-6 years ago. So
We are now looking at the next phase of our sustainability strategy, paying attention to the issue of forced labor, human trafficking, and other things will continue to evolve. But we also looking, beyond the issues of those about minimizing or preventing harm to more progressive agendas like decent work, decent living, and so on. Thank you. Thank you. All right, Kun Pongtuan. Yes. ครับ สวัสดีครับ and good morning everyone everybody from the stage and also the distinguished guests who are coming today and on the media. My name is Pongtuan Sprakan from the Command Center on Prevention of labor trafficking from the Ministry of Labor. So as the Command Center or CCPL has already been established since 2015, we are approaching many of the progress on an aspect on helping the, identifying the forced labor indicator and everything that we are looking forward to working with the NGOs and also the CSO and also the business sector as well. So as the Thailand has already been approaching the UNGPs on the national development on the business sector and also the human rights. So what we're trying to do for now on the Ministry of Labor is to approaching the advancement on how that we can helping the business and also the workers to understand more about the human trafficking and also the forced labor approach. So what we're doing with the NGOs and also with the business sector is we're trying to having the policy on process the GLP or good labor practice with the many of business, also with the Thai union as well, who is with the brothers having a good relation with us on doing so, and also the Stella Maris and many of the others NGO like IJM, the International Justice Mission, and also the ILO sector on helping us on many things on the indicators on the forced labor. As our working since 2015, we have approached many of the ratifications on the ILO convention, like the C29 on the forced labor, and also the protocol of P29 on the forced labor protocol as well. So the thing is, how can we managing with each others on the toolkits and everything? So what we hear today about the toolkits of the USAID and the Winrock, this is very, very positive that we really would like the USAID and the Winrock to work with us as well on how can we providing the work-life balance and the good quality of life for the fishery sector and sea fishery processing industry in Thailand. So this is how the Ministry of Labor are looking forward to working with all the NGOs and also the business sector on tackling with the first form of child labor as well, the first form of hiring the sea fishery workers to work in the vessel, and also how can we approach the good quality of life for the sea fishery workers. Thank you. Kun Nataya? ค่ะก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านที่อยู่ในห้องประชุมนะคะก็ในส่วนของ Stella Maris นะคะก็ตัวเองเนี่ยเป็นผู้จัดการศูนย์อภิบาลผู้เดินทางทะเลนะคะที่สงขลาซึ่งก็โดยภารกิจเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยศูนย์อภิบาลผู้เดินทางทะเลวันนี้เนี่ยจริงๆก็มีทางศูนย์ทางศรีราชาและก็ระยองมาร่วมในที่ประชุมที่นี่ด้วยนะคะโดยภารกิจหลักของศูนย์อภิบาลผู้เดินทางทะเลหรือว่า Stella Maris เนี่ยก็งานของเราเนี่ยก็จะเป็นงานเวลแฟร์ที่ลงไปให้ความรู้กับตัวของคนงานนะคะแล้วก็มีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเขาไม่ว่าสถานการณ์นโยบายกฎหมายอะไรต่างๆหรือว่าตอนนี้เนี่ยที่ทางทีมทางสงขลากำลังดำเนินการอยู่เนี่ยก็คือประเด็นเรื่องของ Health and Safety ซึ่งต้องบอกว่าดำเนินการมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วและตอนนี้เนี่ยก็กำลังอยู่ในช่วงของการ
ทำวิจัยประกอบแล้วก็เพื่อที่จะพัฒนาเป็นตัวคู่มือตัวหลักสูตรที่จะใช้ในการอบรมคนงานแล้วก็รวมถึงการที่จะทำงานกับตัวผู้ประกอบการเพื่อสร้างเรือต้นแบบในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยแล้วก็ดูแลในเรื่องสิทธิแรงงานของคนงานด้วยนะคะซึ่งคิดว่าเมื่อกี้เนี่ยที่ทาง Winrock ได้นำเสนอไปเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะได้ใช้แอปพลิเคชันนี้ร่วมกันได้ด้วยนะคะในเรื่องของการติดตามนะคะในส่วนที่2เนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของการรับเรื่องร้องเรียนอย่างที่บอกมาแล้วว่าโดยเซล่ามาริสเนี่ยโดยชื่อเนี่ยก็บอกอยู่แล้วว่าเราคือดวงดาวแห่งท้องทะเลเพราะฉะนั้นงานที่เราทำเนี่ยก็จะทำกับคนเดินเรือแล้วก็ในส่วนของงานที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือว่ากลุ่มของที่เป็นเรือประมงนะคะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยงานที่เราทำเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเรือที่เกิดขึ้นในน่านน้ำประเทศไทยเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในประเด็นการรับเรื่องของร้องเรียนของเราตอนนี้เนี่ยมันก็จะรวมไปถึงตัวของคนงานที่เขาเดินทางออกไปกับเรือประมงที่ออกไปทำงานในน่านน้ำต่างประเทศด้วยซึ่งต้องบอกว่าความเป็นแรงงานประมงความเป็นเรือประมงเนี่ยมันมีความซับซ้อนอยู่เยอะในการที่จะแทร็กเข้าไปให้เจอว่าสภาพปัญหาที่เขาใช้ชีวิตอยู่บนเรืออะไรต่างๆเหล่านี้น่ะมันเป็นยังไงหรือว่าระบบของการร้องเรียนเนี่ยเขาจะเข้าถึงได้อย่างไรเพราะว่ามันมีกระบวนการในเรื่องของการเขาเรียกอะไรการควบคุมดูแลที่ในบางครั้งเนี่ยตัวคนงานเองเนี่ยก็ไม่อาจที่จะสร้างความกล้าให้กับตัวเองในการที่จะออกมาร้องเรียนได้แอปพลิเคชันเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งไหมในการที่จะเข้าไปช่วยเขาในตรงนั้นหรือว่าในส่วนของที่เราพยายามโชว์มาตลอดเนาะในประเทศไทยเราเนี่ยอย่างเรื่องของไบโป้เนี่ยสำหรับตัวเองเนาะสำหรับในมุมของและก็คิดว่าเป็นมุมของเซล่ามาริสในทุกศูนย์ด้วยเหมือนกันเรามองว่าจริงๆไบโป้เนี่ยเป็นกลไกที่เราอยากให้เป็นส่วนของการตรวจสอบที่มันเกิดประสิทธิภาพได้จริงๆในการที่จะดูแลคนงานเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีหลายๆหน่วยงานที่เข้าไปบูรณาการทำงานร่วมกันเพียงแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่มันอาจจะยังมองไม่เห็นก็คือว่าจากประสิทธิภาพของไบโป้ตรงนั้นเนี่ยมันเกิดองค์ความรู้ร่วมกันได้ยังไงในเรื่องของการตรวจรายงานเพราะตรงไบโป้เนี่ยมีทั้งเรื่องของเครื่องมือที่เป็นเทคโนโลยีมีทั้งในเรื่องของตัวบุคคลที่คอยสัมภาษณ์ซึ่งบุคคลเนี่ยเราเรียกว่าระบบแมนนวลเลยก็ได้เนาะเพราะมันมีการเช็คลิสต์ที่ผ่านเปเปอร์ด้วยซึ่งวันนั้นเนี่ยในสิ่งเหล่านี้มันต้องเอามาอินทิเกรตกันแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของการเข้าไปดูแลคนให้ได้นะคะอันนี้คิดว่าสำหรับตัวเองเนี่ยยังมองเรื่องของกลไกของรัฐที่มีอยู่แล้วก็การเพิ่มเทคโนโลยีเข้าไปและการเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปเนาะในส่วนนั้นเพราะว่าจากประสบการณ์ของเราเนี่ยต้องบอกว่าเราทำงานไหมกับระบบของโซเชียลเนี่ยเรามีการทำงานเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ระบบที่ถูกพัฒนาขึ้นเป็นแอปพลิเคชันในลักษณะนี้เพราะว่าโดยตัวคนงานเนี่ยค่ะกับแอปพลิเคชันเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่เขาจะเลือกใช้น้อยมากเพื่อการสื่อสารในประเด็นการร้องเรียนแต่เขาจะใช้ในโทรศัพท์หรือว่าอะไรต่างๆของเขาเนี่ยด้วยความบันเทิงเนาะด้วยชีวิตที่มันมีภาวะเคร่งเครียดในการทำงานอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยอะไรที่มันบันเทิงได้เนี่ยเขาก็เลือกใช้จากโทรศัพท์แล้วก็ประเด็นหนึ่งของระบบโทรศัพท์เนี่ยคือระบบเครือข่ายเนี่ยพอมันผ่านไปในระยะที่ถูกกำหนดไว้เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้แต่ว่าเราเห็นว่าจากWinrockเมื่อกี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะยังใช้ได้อยู่ในแอปพลิเคชันตัวนั้นเนี่ยเพราะฉะนั้นในตัวนี้เราคิดว่ามันจะอินทิเกรตเข้ามาในระบบยังไงให้มันใช้ได้ง่ายกับตัวคนงานเพราะต้องบอกว่าเวลามีคนมาทำวิจัยกับตัวเองเนี่ยก็จะบอกตลอดเนาะว่าเวลาคิดถึงลูกเรือประมงในประเทศไทยหรือลูกเรือไทยที่ไปออกทำการประมงต่างประเทศเนี่ยอย่าคิดถึงความเป็นยุโรปอย่าคิดถึงความเป็นอเมริกาที่เขาเจริญไปด้วยเทคโนโลยีหรือว่าการใช้มาตรฐานสากลเข้ามากำกับดูแลได้แล้วแต่นึกถึงว่านี่คือความเป็นอาเซียนนะคะซึ่งมันมีเนเจอร์อะไรต่างๆของความเป็นอาเซียนที่เราต้องเรียนรู้แล้วก็เข้าใจในบริบทของเขาอีกเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบเท่าที่เขาทนได้เนี่ยเขายังไม่ร้องมาที่เราหรอกเขารู้ไหมเขารู้นะแต่ว่าประเด็นเนี่ยตราบเท่าที่ทนได้เนี่ยยังไม่มาที่เราแต่เมื่อไหร่ที่เริ่มทนไม่ได้แล้วนั่นแหละถึงจะเข้ามาที่เราแต่ว่าทีนี้โดยระบบที่มันมีอยู่เนี่ยจะทำยังไงที่เวลาพอมันเกิดการร้องเข้ามาแล้วเนี่ยมันสามารถไปเอาข้อมูลจากระบบเนี่ยเข้ามาในการให้ความช่วยเหลือคุ้มครองก็ได้นะคะอันนี้สำหรับตัวเองก็ประมาณนี้ไว้ก่อนค่ะ Okay. Kafkum Kab. Sounds like we could all use all of this research that you've been doing. So moving on to Mary. Hi. Sorry, I didn't have the benefit of the translation, but from my point of view, I have a background in law and had worked in the private sector before joining Diginex and am currently completing
my master's in human rights law. And I think in the past decade, after the launch of the UN Guiding Principles, a lot of recognition has been driven for businesses to do more to respect human rights, and there's been a lot of programs to promote that, but then the voluntary actions have not been enough, and we're seeing a lot more legislation, especially out of Europe, to mandate human rights due diligence, which would really drive companies to embed human rights due diligence and do a better assessment of their supply chain partners, specifically beyond their first tier partners, to better understand their lower tier partners and how they recruit workers and the experience of workers, and I think where we have really been successful is really trying to develop technology that makes that human rights due diligence process a bit easier, a bit more scalable, and helping companies to address it at an affordable manner, in terms of going beyond using social audits to look into indicators of forced labor in supply chains, and giving them a tool that they can also share with their supply chain partners to also conduct due diligence. Thank you, Mary. We're going to stick with you for the next question, if that's okay, since you're all warmed up. But just could you take a couple minutes to explain what changes have you and your organization observed about actions taken by the private sector to counter TIP? Well, I guess just to expand more, is just that companies have often relied on social audits and visits from auditors, but issues like forced labor are very difficult to detect in a site visit, because there's lots of ways to hide that. Workers aren't necessarily physically showing signs of forced labor. So we really see how technology can be adopted by companies, particularly, for example, the use of worker voice technology, where workers can be given direct ways to communicate with the brands, and to have due diligence and verify information provided by suppliers so that the experience of workers is captured and used to verify information from suppliers, and also help as a way to identify issues that can be addressed by brands before they escalate into bigger issues. Thank you. So just switching gears a little bit, it's very clear throughout the day we've seen a lot of examples of how private sector partnerships help with innovation and innovating around approaches and technology as well. So Kun Prat, if I could ask you, can you share some examples of how your organization has taken some innovative approaches? Definitely. So a couple of examples. So when it comes to using tools, we rely on, tech and non-tech, from traditional like social audits, worker voice mechanisms, to different ways we can rely on technologies, and not just, necessarily about using a new tech, but maybe new way of working, right? For example, during the past few years when COVID-19 hit us, and there's restriction on travel, that mean obviously we cannot, conduct social audit face-to-face with our vessels in our supply chain around the world, not just in Thailand. So we switched to, remote audit and things like that. As one of the issues around vulnerability of migrant workers in Thailand, right? Sometimes they are given a contract in a language that they don't necessarily understand. And the complexity of the clause and the language in the law, in the contract, right? So we work with one partner and also our customers, right, to pilot what is a visual contract. So a contract that is
instead explain, in writing you have a text, but actually kind of visualize it, right? Almost looks like a comic, a cartoon, so that workers can read through. They can also listen to the voice over that explain what each visions each pictures mean. So we try that out once. We are gonna continue the pilot. Also, third example is a little bit like the dog to work that was part of the presentation from the previous panel. So we tried that with one of the technology partner few years ago, but a little bit toned down. So we include features like around allowing workers to upload documents. It's even linked to blockchain, and there are features to workers can choose whether they want to share with document with employer or others. But that trial we kind of stopped, but we think that as a next step to make it really impactful, it would be useful to have governments from sending countries and also from receiving countries, because they are the ones that issue a lot of these documents. So if there are ways that all these systems are linked together, it will be really useful for us and also for the migrant workers. The third, the last example is emerging technologies around electronic monitoring. We announced partnership with organization called the Nature Conservancy just a few months ago around installing electronic monitoring tool devices on board vessels, tuna vessels in our supply chain, right? So that electronic monitoring should help us detect suppliers, governments, and us detect what goes wrong in the fishing, especially the operations is far out at sea. You can't really observe everything, right? So we look at, well, it might detect IUU, it might detect like bycatch, etc. But also whether, questions was, well, whether it can help us detect possible human rights violation on board vessels. So those are examples of the things we explore. Thank you. So Kun Natia, just to respond to Prad a little bit, what's next? What areas do we need more innovation in? ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อตอนต้นเนี่ยที่ทางทีมของWinrockมานำเสนอเนาะอันนั้นเนี่ยจริงๆเห็นภาพความท้าทายได้ชัดเจนนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแล้วก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าเวลาเรามองเนี่ยมองความเป็นอาเซียนนะคะแรงงานที่อพยพเข้ามาทำงานในประเทศไทยไม่ว่าจะมาด้วยระบบที่เคยลักลอบเข้ามาหรือถือพาสปอร์ตเข้ามาแล้วก็ถูกผ่อนผันให้จดทะเบียนทำงานได้ในประเทศไทยจนมาสู่การพิสูจน์สัญชาติหรือว่าจะเข้ามาในระบบ MOU เนี่ยต้องบอกว่าข้ออ่อนของอันนึงของแรงงานที่ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาหรือว่าเป็นเมียนมาเองเนาะถ้าเมื่อไหร่ที่เราเลือกที่จะใช้แอปแอปนั้นเนี่ยต้องบอกว่าต้องตอบสนองต่อเขาได้ด้วยเพราะว่าเท่าที่เราเจอเนี่ยก็คือว่าเรื่องของการอ่านในภาษาของตนเองเขียนได้ในภาษาของตนเองไม่ใช่ทุกคนจะทำได้อันนี้ยังเป็นจุดอ่อนของทั้งเมียนมาทั้งกัมพูชานะคะเพราะเขาต้องบอกว่ายิ่งคนที่เข้ามาทำงานในอาชีพประมงเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่มีการศึกษาที่แม้แต่ระดับประถมศึกษาบางคนยังไม่จบนะคะแต่ว่าสิ่งที่เขาจะทำได้มีตรงนี้กับเขาได้เนี่ยก็คือเรื่องของการพูดเขาพูดได้เขาฟังออกเพราะฉะนั้นเนี่ยแอปพลิเคชันที่ถูกพัฒนามาเนี่ยมันจะต้องมีตัวฟีเจอร์พวกนี้ที่สามารถให้เขาเนี่ยเข้าไปอัดเสียงของตัวเองเพื่อส่งข้อความมาสู่เราได้หรือว่าแปลออกมาเป็นหรือสอนการใช้อะไรนะการพูดแล้วก็แปลออกมาเป็นถ้อยคำออกมาได้เพื่อที่จะใช้ตัวเนี้ยในการที่จะสื่อสารกลับมาแล้วก็ต้องบอกว่าอันนึงเนี่ยอย่างของเราเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็นเรือที่เป็นเรือในประเทศเลยเนาะสิ่งที่เราทำกับคนงานอยู่เนี่ยคือคนงานเขาจะเลือกใช้ Facebook เหมือนเมื่อกี้เนี่ยเข้าใจว่าเขาก็บอกไปแล้วเนาะมันจะไปเชื่อมกับอีเมลซึ่งตัวคนงานไม่รู้หรอกอีเมลของตัวเองคืออะไรเพราะว่าเข้าไปซื้อโทรศัพท์เนี่ยจากร้านที่อยู่ในบริเวณท่าเทียบเรือร้านก็จะลงแอปทั้งหมดให้แล้วเขาก็จะทำหน้าที่ในการใช้นะคะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าเราเนี่ยไม่เปลี่ยน Facebook เราไม่เปลี่ยนเบอร์โทร
แต่เขาจะมีโอกาสในการเปลี่ยน Facebook และเปลี่ยนเบอร์โทรสูงเพราะว่าเวลาเขาเข้าฝั่งกลับมาถ้าเขาเจอโปรโมชั่นไหนที่ถูกกว่าเน็ตเร็วและแรงกว่าเพราะบอกแล้วเขาใช้เพื่อความบันเทิงนะส่วนหนึ่งเน็ตเร็วและแรงกว่าเนี่ยเขาก็จะเลือกใช้โปรโมชั่นนั้นเขาก็จะมีโอกาสในเรื่องของการเปลี่ยนเบอร์เปลี่ยน Facebook ใหม่แต่ว่าเขายังจดจำใน Facebook ของเราอยู่เบอร์โทรของเราอยู่เวลาที่เขาต้องการจะติดต่อกับเราเนี่ยเขาก็จะติดต่อกลับมาได้นะคะเพราะนั้นเนี่ยคืออย่างหนึ่งของตัวคนงานเนี่ยที่เท่าที่เห็นเนาะทั้งที่เวลาลงไปทำงานเวลแฟร์ให้ความรู้เรื่องสิทธิ์เรื่องสุขภาพเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะมีกระดาษน้อยๆไม่ใช่กระดาษใบใหญ่อะไรเลยเนาะแล้วเขาก็จะจดสิ่งสำคัญกับเขาก็คือว่าเบอร์โทรของคนที่เคยมาติดต่อเขามาทำงานกับเขาแล้วก็เวลาที่เขาเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะโทรกลับมาที่เบอร์โทรนั้นแหละ Facebook อันนั้นแหละนะคะเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่มาของการรับเรื่องร้องเรียนของเซรามาริสที่มันทำอยู่ในปัจจุบันคือถามว่าเทคโนโลยีดีไหมดีค่ะแต่ว่าการทำงานกับคนเนี่ยยังไงเนี่ยมันก็ยังต้องมีเรื่องของคนที่ต้องเข้าไปทำงานกับคนอยู่แต่ว่าทำยังไงให้สองส่วนนี้มันอินทิเกรตก็คือว่าดึงข้อมูลมาใช้ได้เหมือนอย่างที่บอกแต่ต้นนะคะยังเชื่อในความเป็นไพโป้นะเพราะว่ามันมีเจ้าหน้าที่อยู่ที่นั่นจำนวนเยอะและเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแรงงานประมงโดยตรงแล้วก็เกี่ยวข้องกับทั้งเรื่องเรือเรื่องเครื่องมือเรื่องคนเรื่องอะไรทั้งหมดแต่ทำยังไงให้ตรงนั้นเนี่ยข้อมูลที่มันเขาเรียก Big Data หรือเปล่าอะไรไม่รู้นะแต่ว่าเมื่อสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเหตุร้องเรียนเนี่ยมันสามารถดึงข้อมูลกลับมาใช้ได้ใช่ไหมคะเช่นเขาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องการจัดการเอกสารตรงนั้นเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วหน่วยงานที่ทำงานด้านเอกสารของคนงานมันก็ต้องเอาข้อมูลเนี่ยกลับมาดูด้วยกันได้อะไรต่างๆเหล่านี้ค่ะหรือเรื่องของ VMS ซึ่งมันก็ติดไปแล้วบนเรือเพราะนั้นเนี่ยเรือออกไปทำการประมงจุดไหนฟิชชิ่งเกียร์อะไรยังไงเนี่ยซึ่งมันก็บ่งบอกอยู่เพียงแต่ว่าเรื่องของคนเนี่ยวิธีการแทร็กมันอาจจะยังยากอยู่แต่ถ้ามันสามารถอินเตอร์เกรตในเรื่องของเทคโนโลยีที่มีอยู่กับตัวคนที่ทำงานกับเปเปอร์กับตัวคนจริงๆเนี่ยตัวเนี้ยถ้ามันทำงานด้วยกันอย่างมีประสิทธิภาพและส่วนไหนที่มันยังขาดประสิทธิภาพก็ไปเพิ่มประสิทธิภาพออกมาแล้วก็ทำให้มันเกิดปรากฏการณ์ได้จริงแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าณปัจจุบันเนี่ยไพโป้อาจจะต้องสร้างความเชื่อมั่นมากกว่านี้นั่นก็คือการรายงานผลที่ไม่ใช่แค่การรายงานเชิงจำนวนว่ามีเรือเข้าออกเท่าไหร่จำนวนคนที่ตรวจพบในวันนี้กี่คนแต่สิ่งที่ไพโป้ต้องรายงานมากกว่านั้นมันจะไม่มีเฉลยความผิดปกติในการตรวจนี่เป็นคนที่ติดตามไพโป้เกือบทุกไพโป้นะติดตามยังไงก็คือว่าทุกไพโป้เดี๋ยวนี้มันจะมี Facebook ของตัวเองเหมือนกันเวลาที่รายงานเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเขารายงานแบบไหนเพราะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่ามันก็เลยทำให้บางทีเนี่ยคนที่เข้ามาอ่านเนี่ยยิ่งเป็นองค์กรภายนอกที่ไม่ใช่เป็นองค์กรไม่ใช่ที่เป็นองค์กรที่อยู่ในไพโป้เนี่ยมันก็ให้มันไม่มีเฉลยอย่างน้อยเนี่ยเหมือนเรื่องเอกสารเรื่องโน่นนี่เรื่องบาดเจ็บจากการทำงานโน่นนี่นั่นอะไรเล็กๆน้อยๆคือเราไม่ได้มองว่าจะเข้าแต่เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพถ้าไพโป้มองเห็นและรายงานได้แล้วก็ให้คำแนะนำไปกับนายจ้างได้เนี่ยอันนี้เราเชื่อว่ามันก็จะยิ่งไปส่งเสริมสภาพการจ้างที่ดีให้กับคนงานเพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยเหตุผลหนึ่งที่เราต้องมีการทำวิจัยในเรื่องของอุบัติเหตุของคนบนเรือเนี่ยนะคะจริงๆเมื่อก่อนเนี่ยซาร่าก็ทำอยู่แล้วเป็นปกตินะคะแล้วก็มีคู่มือมีหลักสูตรอยู่นะคะแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วง2 ปีที่ผ่านมาจากสถิติของรัฐเองที่บอกว่ามี231คนที่สูญหายเนาะแล้วก็ในส่วนของเราที่รับเรื่องเองเนี่ยเราก็เจอเรื่องของอุบัติเหตุและเรื่องของกองทุนเงินทดแทนการเข้าไม่ถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยมองว่าความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเข้าไปในหลักสูตรรอบนี้เนี่ยนอกเหนือจากเรื่องของความเจ็บป่วยที่คนบนเรือเจออุบัติเหตุเล็กน้อยที่เรารู้อยู่แล้วว่าคนบนเรือเจออะไรบ้างสิ่งหนึ่งที่เรายังเพิ่มเข้าไปในตอนนี้ก็คือเรื่องของกู้ชีพกู้ภัยที่เป็นกรณีคนตกน้ำคุณจะจัดการยังไงตรงนั้นกรณีของการเกิดเหตุเพลิงไหม้บนเรือเกิดเหตุเพลิงไหม้จุดไหนบ้างจุดที่ทำอาหารจุดที่เป็นห้องเครื่องซึ่งมันมีอุปกรณ์ไฟฟ้าเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะคือสิ่งที่ต้องมาคิดว่ากฎหมายมันออกมาแล้วแหละว่าอย่างน้อย1 คนบนเรือที่จะต้องมีการอบรมในหลักสูตรอาสาสมัครคนประจำเรือแต่อะไรล่ะที่เราจะอบรมให้เขาและใครล่ะที่จะเป็นคนมาอบรมอันเนี้ยก็เป็นสิ่งที่ต้องมาคิดแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันต้องไปทำงานกับไพโป้นะว่าเพราะนั้นเนี่ยสวัสดิการที่อยู่ที่ไพโป้เนี่ยจะมีระบบตรวจความปลอดภัยระบบตรวจสิทธิแรงงานยังไงแล้วมันจะอินทิเกรตกับข้อมูลที่มันถูกใส่เข้าไปในระบบแล้วยังไงนะคะอันนี้เนี่ยสำหรับตัวเองส่วนในเรื่องของระบบที่วินร็อกพัฒนามาเนี่ยอันนี้เนี่ยคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะเพราะว่ามันไม่ต้องไปจอยกับดาวเทียมถูกไหมคะ
แล้วก็มันมีระยะไกลในการใช้งานได้ดีกว่าแต่อันนี้มันอาจจะเหมาะกับเรือที่ยังอยู่ในยังทำการประมงในประเทศไทยเนาะในหน้าน้ำไทยอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเอาระบบตัวเนี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะตอนนี้เนี่ยถ้าลูกเรือเราเนาะที่เรารับเรื่องร้องเรียนหรือว่าที่เขาคุยกับเราผ่านห้องแชทต่างๆเนี่ยก็จะเป็น Facebook แต่ถ้าเป็นเรือนอกหน้าน้ำเนี่ยจะเป็น WhatsApp นะคะแล้วก็ไม่ต่างกันค่ะเขาจะคุยกับครอบครัวเขาเป็นหลักเพราะนั้นจริงๆเนี่ยการทำงานเนี่ยต้องมากกว่าลูกเรือด้วยต้องทำงานกับครอบครัวเขาด้วยเพราะจริงๆแล้วบางคนเนี่ยที่ร้องเรียนเนี่ยหรือขอคำปรึกษาเนี่ยไม่ใช่ตัวลูกเรือนะเพราะบางทีลูกเรือไปห่างไกลแล้วแต่ตัวภรรยาตัวลูกเนี่ยเขายังอยู่บนฝั่งตัวลูกและภรรยาเขานั่นแหละจะเป็นคนรายงานกลับมาที่เราหรือเหมือนอย่างล่าสุดเนี่ยการติดตามทางคดีเนี่ยตัวลูกเรือเนี่ยเขาจำเป็นต้องออกไปทำมาหากินเนาะแต่ตัวภรรยาเขายังอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคดีเนี่ยมันยังเดินต่อแต่ทำยังไงให้เขาไม่หลุดไปจากระบบกระบวนการยุติธรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องทำงานกับครอบครัวถึงบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยเราพัฒนามาแล้วยังไงสุดท้ายมันต้องมีระบบของคนที่ต้องเข้าไปใช้กับเทคโนโลยีเพื่อที่จะให้ตัวเนี้ยมันสามารถตอบโจทย์การคุ้มครองการปกป้องคุ้มครองแรงงานได้จริงๆแล้วก็ก่อให้เกิดการเยียวยาได้จริงๆค่ะ Okay. Thank you very much, Kahum Kab. So any reactions from you, Kun Pangtorn, on anything that's been said, but also from your perspective, it would be very interesting to hear where do you see any gaps? Where would you like to see the private sector solutions? Yes, as I mentioned earlier, that Ministry of Labor also have working on the regularization for the migrant workers working in the fishery sector as well, and also for the regular sector. And right now, for the implementation of the toolkits or the technology that we use is we based on the data collections, and also what we're trying to do right now is that the data collection has to be more reliable, and the system and everything has to be very functions, so that everybody who is in the pipe hole or everybody who is going to having the MOU or registration with us, they can having the more reliable records and everything on the data collection. So what we're trying to approach more on the data collection and the system is that we would like to embracing more on security of the data. So because on right now we managing how to working with the sea fishery workers and also the sea fishing owners of the ship, and also to forwarding the cases and also the case referral with the others functions to managing and to look after the sea fishery as well. So right now, as we having the situation with the the MOU workers, because we got the demand from many of the business sector, but when we are trying to working with the origin country of origin, maybe sometimes it is select as well. We can say that the system for now is not perfect, but we're trying to working on it, and we're trying to make it more reliable as it should be to manage the security for the migrant worker information as well. So in order to working with the NGOs and also the business sector to approaching the welfare and also the security and the case management on as Mr. Maris also already talking about. So for now, we approaching the trial on the evaluations on how are we going to having the assistance from others like USAID as well to managing the work on our data collection or the big data that we're working on the Ministry of Labor, not only for the migrant workers registration, but also the others public data that we would like to show to the public as well. So
That's how we approach for now on diminishment on the data. Okay, thank you. Data is not an easy one these days, but glad you're tackling it. So switching back to you, Mary, over there. Given your experience on global supply chains, I think it would be interesting to hear what learnings you've had with working with the smaller tier suppliers and small businesses in the countries where you work. Yeah, we've worked with partners in Thailand as well, and I think one of the critical areas for companies to address is really understanding the recruitment process and the recruitment agents that they might rely on to recruit workers. That there really needs to be a robust due diligence process, and also how one of our partners saw the need to really tackle that situation by kind of taking that whole process in-house and hiring directly migrant workers so that they could be confident that workers aren't being charged recruitment fees, and also they were using our worker voice platform and due diligence tools to kind of get that information from workers about what their experiences were prior to joining the company in case of the situations where the recruitment wasn't directly by the employer, so that they could ensure that they could have more information as to whether the workers were charged recruitment fees and how they could help to address that. So I guess the takeaway is really just around how the risks really start with the recruitment process, and companies really need to start with those processes to understand where vulnerabilities are for migrant workers. So how do you work with suppliers to incentivize them to eliminate labor trafficking? I'm going to ask more than one of you, but Mary, just elaborate it maybe a little bit more. How to incentivize them? Well, one of the ways is, well, there's also the top-down approach, of course, where a brand that they may be working with asks them to provide evidence and also what we help them to do is give them a tool that can be cascaded at no cost to them in terms of being able to conduct due diligence by providing a platform where they can invite other partners, their business partners, to complete the due diligence process, which is at a lower cost, and also well, actually for suppliers it's a free tool, so that helps them to get incentivized, and also the education process, of course, and the training is always a big part of that relationship of helping them understand why they should conduct due diligence, because for example, one of the suppliers that used our tool commented that he didn't think that he needed to do due diligence on his recruiters because he assumed by the fact that they had a license with the government that they were completely qualified to carry out recruitment. But whether or not they are charging fees or things like that aren't transparent to the supplier. So that's where due diligence is required, and for the businesses to ask more questions. Thank you. So Kun Natia, over to you. What are the incentives? You've spoken a lot about capacity building of the suppliers and the workers, but how do we incentivize the suppliers? จริงๆเมื่อกี้คุณน้อยสุมนาก็พูดไปนิดนึงนะว่าจริงๆในฐานะเรา CSO เนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือการเข้ามาดูว่ามันมีแก็ปอยู่ตรงไหนแล้วเราช่วยอะไรได้บ้างในแก็ปหรือว่ารูรั่วตรงนั้นนะคะแต่สิ่งหนึ่งคือต้องบอกว่าไม่ว่านวัตกรรมมันจะไปไกลแค่ไหนเนาะสำคัญก็คือว่าความจริงใจนะคะความจริงใจจากทุกภาคส่วนเนาะจากทั้งตัวผู้ซื้อเองตัวผู้ผลิตเองไปสู่ตัวซัพพลายที่เป็นเรือเองแล้วก็รวมถึงหน่วยงานภาครัฐด้วยนะคะคือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเราต้องมามองความเป็นหุ้นส่วน
แล้วก็ไม่ใช่ว่าหุ้นส่วนที่มาขัดแย้งกันเองนะต้องยอมรับว่าแต่ละคนก็จะมีทักษะมีความสามารถอะไรที่มันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นในความเป็นหุ้นส่วนเนี่ยเราใช้ศักยภาพของแต่ละภาคส่วนเนี่ยมาเพิ่มประสิทธิภาพให้การคุ้มครองแรงงานเนี่ยมันเกิดประโยชน์โพดผลกับตัวแรงงานให้ได้มากขึ้นเมื่อเราประกาศเสมอว่าตัวแรงงานคือผู้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยเราขาดเขาไม่ได้และยิ่งประมงเนี่ยปัญหาหนึ่งของประมงที่รีเควสที่พูดตลอดเนี่ยก็คือเรื่องของภาวะการขาดแคลนแรงงานในธุรกิจประมงนะคะเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราดูแลแรงงานดีเนาะถ้าเราดูแลแรงงานดีให้ความปลอดภัยกับเขาให้ทักษะกับเขาดูแลตัวเองได้เขามีสวัสดิการมีสภาพการทำงานที่ดีเชื่อนะคะว่าเขาก็จะยังอยู่กับผู้ประกอบการคนนั้นแหละแล้วก็ทำงานที่ดีให้กับผู้ประกอบการคนนั้นแล้วก็สามารถที่จะรักษาผลประโยชน์และผลกำไรให้กับผู้ประกอบการได้นั่นคือทิศทางในเรื่องของการที่จะทำงานด้วยกันอย่างมองเห็นคุณค่าเนาะไม่ใช่มองด้วยการด้อยค่านะคะทุกคนเนี่ยมันมาจากที่เหมือนอย่างที่บอกเนเจอร์นะคะมันไม่เหมือนกันร้อยพ่อพันแม่ข้าราชการก็มาจากร้อยพ่อพันแม่ผู้ประกอบการก็มาจากร้อยพ่อพันแม่แต่วันนี้เนี่ยถ้าเรามองว่านี่คือปัญหาด้านแรงงานในบ้านเราแล้วเราก็ขาดเขาไม่ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นต้องมองความเป็นหุ้นส่วนอย่างมีความจริงใจและก็ใครทำอะไรได้ทำค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนวัตกรรมเนี่ยเห็นด้วยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกทำงานกับคนเนี่ยยังไงระบบแมนนวลความจริงใจจากใจเนี่ยอันนี้มันยังเป็นความสำคัญอยู่ที่จะเอามาใช้ร่วมกันได้ยังไงค่ะฝากไว้แค่นี้ค่ะThank you. Maybe I'll switch a little bit, unless you'd like to talk about incentives, Kun Prad, but I'm going to give you a difficult question a little bit. A lot of you have talked about indicators, and I think that's great as far as monitoring and evaluation and how we improve. How do you think, what best approaches for integrating kind of the indicators with corporate social responsibility and some of the goals of the government? So if indicators, you mean commitment, right? So if you're talking about commitment on forced labor and human trafficking, I think you need the tone from the top, right? So for us, it's embedded in our code of conduct เนาะมันก็มีใส่มาอยู่ในโค้ดแล้วที่พูดถึงเรื่อง forced labor child labor human trafficking ต่างๆซึ่งเราทำอย่างจริงจังปี 2016 แล้วก็มีการ report นะครับอย่างเช่นผลการออดิตเรืออย่างเงี้ยเราก็มีการรีพอร์ตเขียนลงไปในรายงานความยั่งยืนประจำปีว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างที่มันยังเป็นความเสี่ยงหรือข้ออะไรที่ทางเจ้าของเรือยังต้องปรับปรุงนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของความโปร่งใสเนาะเราก็ต้องโปร่งใสในเชิงนโยบายแล้วก็เชิงผลงานด้วยเช่นกันว่าตรงไหนที่มันมีอะไรที่เราทำได้ดีแล้วหรือจะต้องทำได้ดีกว่านี้เนาะแล้วเรื่องอินดิเคเตอร์อีกตัวหนึ่งก็คือต้องไม่ลืมว่าคือเราก็เป็นแค่ processor เนาะเราจะต้องไปทำงานกับซัพพลายเออร์ต่อเพราะฉะนั้นการทำงานเป็นพันธมิตรอย่างที่คุณณัฐยาพูดเรื่องความเป็นหุ้นส่วนมันก็สำคัญมากจากในมุมมองของเจ้าของเรือเราก็ต้องฟังเขาว่าจากมุมมองของเขาที่เป็นบางทีเป็นธุรกิจขนาดเล็กเนี่ยปัญหาของเขาคืออะไรเนาะในการที่จะทำตามกฎหมายทำตามกฎC188กฎหมายไทยหรือ expectation ของไทยยูเนี่ยนเองของลูกค้าเองเนี่ยแต่เราก็ต้องมีทั้ง carrot ทั้ง stick ด้วยเนาะคือเราก็ต้องบอกเขาว่าโอเคคือถ้าสูตรทำไม่ได้แล้วมันไปเจอประเด็นความเสี่ยงละเมิดอะไรที่มันรุนแรงเราก็ต้องยืนยันสิทธิ์ที่เราจะไม่ทำงานกับเขาเนาะแต่เราก็จะให้โอกาสเขาด้วยในการปรับปรุงแก้ไขtool อะไรที่เราให้อย่างเช่นการทำ health and safety training นะครับอย่างนี้เป็นต้นที่เราก็มีทำงานร่วมกับองค์กร CSO ในพื้นที่นะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราทำงานเยอะก็คือเราก็ต้องอธิบายให้ซัพพลายเออร์ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นเทรนด์โลกนะครับอย่างเช่นตอนที่เราออกตัว Code of Conduct ที่สำหรับเฉพาะเรือประมงเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยเราตามแบบ C188 และหลังจากนั้นรัฐบาลไทยก็ ratify C188 สิ่งที่เราทำอธิบายก็คือว่าสิ่งที่เราออกมันเป็นสุดท้ายแล้วกฎหมายไทยมันก็จะสะท้อนสุดท้ายคุณก็ต้องทำตามกฎหมายไทยนะครับแล้วมันไม่ใช่เรื่องของประเทศไทยแต่ว่าไทยยูเนี่ยนกับคู่ค้ากับคู่ค้าของเรานี่ก็ค้าขายทั่วโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นกฎหมายต่างประเทศที่มี expectation ทั้งในยุโรปแล้วก็ทั้งใน US ที่มี expectation เรื่องว่า make sure ว่าสินค้ามันฟรีจาก forced labor ใน supply chain มันตรงนั้นเราก็ต้องอธิบายให้ supply เข้าใจเพราะบางทีเขาก็จะแบบไม่เข้าใจว่าทำไม
ทำไมเป็นอะไรที่ไทยยูเนี่ยนไปผลักดันทำไมผู้ซื้อลูกค้าคนอื่นของเขาไม่เห็นมาผลักดันไม่มาออดิตไม่มาอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้เราก็ต้องทำความเข้าใจช่วยซัพพลายเออร์ให้ความเข้าใจตรงนี้ด้วย Thank you. I was waiting for the translation. I wanted to get every word, but I'm going to ask one more question of all of you before I'll open it up for questions from the rest of the room. But I know a lot of you have talked about challenges and opportunities in the sector, but I'm going to challenge you to talk a little bit more. So could you just give a couple more minutes talking about what you think the top one or two challenges and opportunities are in preventing worker vulnerability from TIP? Start with you, Kun Pangturn. Yeah. So, as you approach up from the government sector, so as we have known that the indicator on forced labor is very hard and difficult to managing from the difference from the human trafficking. So the thing is that what we are trying to do for now is that the Ministry of Labor has also have the SOP, the standard operation procedure, to having the differentiate the forced labor from the human trafficking. So this one we are already having the SOP, the standard operating procedure here, to making our to shape up the approaching of the capacity building for our officials to understand more about what is the labor trafficking and what is the forced labor. So this one is also having sharing with the government website and also from our side as well. If you would like to know more, you can visit the Ministry of Labor website to having the understand operation procedure on the screening for the forced labor appreciations. So another thing is about the standard operation procedure is that we are working as well with the NRM or National Referral Mechanism, which is the thing that we're trying to work with, because the National Verification for Referral Mechanism is a thing that will help the victim to approaching the social inclusive and also to meet with the victim approach to understand more about identification of the victim and the proportion, the protection, and also the prevention of the human trafficking, also the labor for the first labor as well. So Ministry of Labor has been working with the many of the law engagement and regulation on the offender of the forced labor, and now the SOP is on the way to evaluation. We're trying to make a first move on the 22 of the provincial labor who is on the working on the fishery sector. So in the 6th year until the October, we will do the evaluation on how these SOP are going onward and how are they reflecting the process on the forced labor indicator with the international standard from the ILO. And we have working very closely with the IJM, the International Justice Mission, who helping us on doing the summaries, the short summary for the understandable for the international organization to understand what we are doing right now. So that is what we are trying to maintain our work and as a sustainability to understand how we are approaching the qualities for migrant workers who are in the country to not falling victims of the forced labor and also the human trafficking. Great, thank you. Kun Natia, top one or two? It's hard to do. คือต้องบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นคนที่เชื่อในระบบยังมีความเชื่อในระบบรัฐนะว่ารัฐนั่นแหละจะต้องเป็นคนที่ต้องดูแลส่งเสริมคุณภาพชีวิตแรงงานแต่ว่ากระบวนการทำงานของรัฐที่
ที่จะไปทำงานกับตัวลูกจ้างที่จะไปทำงานกับตัวนายจ้างที่จะให้เขาเห็นคุณค่าเห็นความสำคัญของคนงานนี่แหละมันจะมีวิธีการทำงานแบบไหนยังไงที่ไม่ให้เขารู้สึกว่าการออกมติมาแต่ละครั้งการออกนโยบายมาแต่ละทีเนี่ยกำลังมากดทับนายจ้างหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่ทำยังไงให้เขาเห็นว่าจริงๆเนี่ยสิ่งที่เราพยายามทำกันอยู่นี้เนี่ยเพื่อที่จะไปเสริมประสิทธิภาพในสถานประกอบการของเขาเนี่ยให้มันมีความมั่นคงมีความยั่งยืนโดยเฉพาะกับตัวของคนงานเหมือนอย่างที่บอกอย่างล่าสุดเนี่ยถ้าเราเห็นนะกรณีเกิดเหตุคนตกน้ำ1 คนเนี่ยในเมื่อประมงบอกว่าภาวะขาดแคลนแรงงานเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเมื่อคนตกน้ำ1 คนนั่นก็เท่ากับคนงานหายไปอีก1 คนนั่นคือการที่เพื่อนคนงานคนอื่นต้องทำงานหนักที่มันต้องเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเราสามารถให้สกิลกับตัวคนงานได้ให้เขารู้จักปกป้องหรือว่าให้สถานที่ทำงานที่ปลอดภัยกับเขาได้เนี่ยมันก็จะรักษาชีวิตเขาได้แล้วก็ภาวะการขาดแคลนแรงงานตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะลดลงนะคะกับอีกส่วนหนึ่งหรือแม้แต่กรณีไฟไหม้เนี่ยไฟไหม้ไม่เฉพาะกับตัวคนงานนะแต่นั่นมันหมายถึงว่าตัวสถานประกอบการที่จะเสียหายไปด้วยเพราะฉะนั้นในนี้คือประเด็นสำคัญว่าการรักษาชีวิตเขาเท่ากับเรารักษาสถานประกอบการและผลกำไรของเราเองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องไปเปิดมุมมองว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเข้าไปกดทับแต่เรากำลังทำให้สภาพการจ้างงานสถานประกอบการของคุณเนี่ยมันดีขึ้นมันดูแลคนงานได้ดีและคนงานก็จะอยู่กับคุณเพราะว่าเราก็เจอนะคะสถานประกอบการเรือประมงที่ตัวคนงานเป็นลูกเรือประมงของเขามาเป็น10 ปี10 กว่าปีอยู่กับเขาพอเราไปถามคนงานก็คือว่าได้รับค่าจ้างแรงงานถูกต้องตรงตามที่ตกลงกันนะคะแล้วก็ตัวนายจ้างก็ดูแลกันแบบครอบครัวมีอะไรผู้จะปราศัยกันได้อันนี้เราซึ่งอันนี้คิดว่ามุมหนึ่งเนี่ยของภาคธุรกิจหรือของภาครัฐเองหรือแม้แต่ภาคประชาสังคมอย่างเราเองก็อาจจะต้องยกมุมดีๆของผู้ประกอบการที่ทำดีเพื่อเป็นต้นแบบให้กับผู้ประกอบการรายอื่นที่อาจจะยังลังเลว่ามันจะทำได้จริงหรือมันจะมีทุนขนาดไหนที่จะต้องทำให้ได้ขนาดนี้นะคะคือต้องบอกว่าบางอย่างมันต้องใช้ทุนจริงเหมือนอย่างที่คุณปราดว่าเนี่ยเขาเป็นผู้ประกอบการรายย่อยมีเรือแค่2 ลำเนี่ยมันคุ้มไหมกับที่จะลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อกี้ที่พูดคำว่าหุ้นส่วนอันนี้สำคัญเนาะคืออย่างไทยยูเนี่ยนเองหรือว่าอย่างมาเพชรฟู้ดเองเนี่ยเราเชื่อว่าพร้อมนะที่จะลงทุนกับเรือซัพพลายของตัวเองถ้าเรือลำนั้นเนี่ยพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะยอมรับว่าฉันจะทำเลยวันนี้ฉันจะทำสภาพการจ้างของคนงานให้ดีขึ้นวันนี้ฉันจะสร้างความปลอดภัยในการทำงานบนเรือกับลูกจ้างของฉันนะคะซึ่งอันนี้อ้อคิดว่าอยากเห็นต้นแบบนี้เพราะเรือในประเทศไทยมันเยอะเราจะไปให้ยิ่งเราใช้ระบบความสมัครใจด้วยแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกคนที่อย่างน้อยเนี่ยอยากทำนั่นแหละแต่ว่ามันยังขาดอะไรอยู่แล้วก็ทำแล้วก็ไปร่วมลงทุนกับเขาแล้วก็ทำให้มันจริงจังแล้วก็สร้างต้นแบบร่วมกันอันนี้อ้อมองว่ามันเป็นทิศทางที่ดีที่จะทำได้แล้วมันจะกลายเป็นโมเดลที่ไปสู่เรือลำอื่นๆได้ด้วยนะคะอันนี้มองที่เป็นเรือในประเทศไทยเนาะส่วนเรือประมงนอกหน้าน้ำเนี่ยอันนี้คิดว่ามันอาจจะต้องใช้อะไรอีกเยอะแยะมากมายเพราะว่าแต่ว่าอย่างน้อยก็ยังไปคาดหวังกับไปโป้เพราะไปโป้มีทุกหน่วยอยู่ตรงนั้นว่าจะทำยังไงให้เรือที่ไปทำการประมงนอกหน้าน้ำเนี่ยมันมีความโปร่งใสตรวจสอบได้จริงด้วยเพราะเรือประมงนอกหน้าน้ำส่วนใหญ่ที่ไปจากบ้านเราเนี่ยลูกเรือก็จะเป็นคนที่ถูกรีครูทจากประเทศไทยเราเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอะไรที่เป็นความท้าทายต่อไปอีกนะคะเพราะนั้นเนี่ยเชื่อว่าวันนี้มีโอกาสนะถ้ามีโอกาสเจอนายจ้างคนไหนที่เขาให้ความสำคัญกับตัวลูกจ้างนะคะเราอาจจะต้องรีบเดินเข้าไปหานะคะหรือวันนี้เกิดอุบัติเหตุตรงไหนเดินเข้าไปคุยกับเรือลำนั้นสิว่าพร้อมไหมที่จะทำงานไปกับเราเรื่องของการลดอุบัติเหตุบนเรือแล้วมาสร้างระบบการติดตามด้วยกันซึ่งระบบการติดตามเมื่อกี้ก็ยังมองที่วินร็อกพัฒนามาว่าจริงๆอาจจะเอามาใช้ได้กับหลายๆเรื่องนะคะถ้าเราอยากจะสร้างระบบการติดตามที่ดีกับตัวคนงานเพราะว่าเหตุปัจจัยที่เราเจออยู่ณปัจจุบันในการที่ให้คำปรึกษารับเรื่องร้องเรียนคนงานเนี่ยคือเรื่องอุบัติเหตุทางทะเลล่ะที่เขาต้องออกไปทำการประมง2ก็คือเรื่องของเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วกองทุนจะเข้ามาตอนไหนเขาจะได้จริงไหมอะไรไหมเนี่ยซึ่งประเด็นที่จะทำให้เขาเข้าถึงกองทุนพวกนี้นะคะเพราะนั้นเนี่ยแล้วก็อีกสำคัญคือเรื่องของเอกสารเก็บหรือยึดอะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องมาคุยกันเพราะนั้นเนี่ยสร้างหาโอกาสในการทำงานกับตัวผู้ประกอบการที่เขาเริ่มจะมีความสนใจแล้วก็สร้างต้นแบบที่ดีเพื่อเป็นโมเดลในการขยายต่อคิดว่านี่มันน่าจะทำให้เห็นเป็นรูปธรรมมากขึ้นในการที่จะทำให้ประมงในประเทศไทยมันมีหน้าตาที่ดีขึ้นที่ชาวโลกทุกคนยอมรับว่าอาหารทะเลมันเป็นอาหารที่ทุกคนกินได้นะมัน5 ล้านนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ความฮาลาลความสะอาดเพราะนั้นเนี่ยมันก็ต้องสะอาดทั้งหมดอย่างที่เราพยายามที่จะบอกกันก็คือทั้งเครื่องไม้เครื่องมือทั้งสภาพการจ้างทั้งเรื่องของคนอะไรต่างๆค่ะ Okay. Thank you. Over to you, Mary. What are the opportunities? What are we missing? Mary? Oh, sorry, I didn't realize that was directed at me. Oh, sorry. I didn't hear that part. There's definitely challenges in using technology to address vulnerabilities of workers. Of course, not all workers have access to technology or are comfortable with technology, but we do see growing adoption of technology. Statistically, in 2021, 5.3 billion people subscribed to mobile services, which is 67% of the global population. But it's projected that by 2025, this will increase by an additional 400 million new mobile subscribers, which represents about 70% of the global population. So we do see that technology to address worker vulnerability is already being developed and in place, and of course we've developed tools for workers. We really see that it could provide an end-to-end recruitment process where workers in their home countries can access important information about the recruitment process, what it will be like when they arrive in the host country, and also be aware of what the fees are and be able to have a better understanding of what risks they might face in terms of making that decision to migrate. And also providing them channels to seek resources and assistance if they are in a position that is unsatisfactory. So we do believe that technology is helping both workers directly and also with companies to scale solutions that are affordable, that helps them collect data that can be comparable over time and help them make improvements, and also be able to report on the types of improvements that they have. And also, just to go back to that question you had about sustainability, corporate sustainability, there's a real growth in companies adopting ESG reporting, and the development of human rights due diligence will really enhance the social disclosure. And I think companies will really want to look at technology solutions as the way to collect that data on an ongoing basis for that robust kind of reporting. Thank you. Kunprad? Yeah, so maybe I think for me the biggest opportunity but also the biggest challenge I see is I think we need a human center and simplify migration governance. Thai Union has been practicing ethical recruitment since 2016, and this is relying on the MOU process, what the government calls. So we understand how complicated it is to conduct due diligence, how time consuming that is to work with recruiters in the sourcing side country, and documentation process and so on. I think it can take 60 to 90 days from the day we know that we want a worker to the day when the worker can start. So if you think about that in Thailand, not just in fishery but also other industry that need to rely on migration, migrant workers, that system might be a bit difficult for them to do, right? And not just from the employer side, but it can potentially create vulnerability for the workers themselves. So, but again, I think it's the, because we talk about recruitment, and that's where a lot of time vulnerability and abuse actually start, right? So if we can transform that system, obviously with a lot of coordination and challenges along the way with, from the sourcing, sending countryside and receiving countryside governments, I think that will definitely help in terms of tackling human trafficking and forced labor, and scale up solutions and migration, not just in seafood industry, but other industry like construction and so on.
Great, thank you. Karis, I think, do we have time for questions from the audience? If anyone wants to ask a question of the panelists or join them at lunch, maybe, please. ครับผมขออนุญาตภาษาไทยนะครับถนัดที่สุด นะครับสวัสดีครับผมณภศร ทาจิตจากสเตลล่ามาริสระยองภาคตะวันออกกันนะครับคือต้องขอขอบคุณ USAID มาแล้ววินล็อกนะครับที่พยายามกันที่จะสร้างสันติภาพแห่งท้องทะเลนะครับผมมีคำถาม1ข้อแล้วมีประเด็น1ข้อนะครับคำถามคือว่าแอปพลิเคชันที่นำเสนอเนี่ยมันยังคงอยู่ตลอดไปไหมเมื่อตัวแรงงานกลับขึ้นฝั่งเพราะแรงงานส่วนใหญ่เขาจะใช้เขาเรียกอะไรโปรโมชั่นรายเดือนนะครับเดือนละ100 120 150ไม่เกินนี้เขาจะใช้แค่นี้เปลี่ยนเบอร์ทุกเดือนว่าง่ายๆนะครับมันจะหายแบบลายไหมนะครับอันนี้เป็นมุมมองนะครับฝากไว้ด้วยกับอีกข้อหนึ่งซึ่งอ้อกล่าวไปแล้วนะครับว่าแรงงานไม่ใช่ว่าจะอ่านภาษาของตนได้ 100% นะครับอันนี้คือคำถามฝากไว้นะครับส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับการที่เราพยายามจะสร้างสันติภาพแห่งท้องทะเลสร้างสมดุลระหว่างแรงงานกับตัวนายจ้างประเด็นซึ่งทั้งน้อยนะครับกล่าวไว้นะครับก็คือแรงงานเมื่อใช้สิทธิ์ของตัวเองในการร้องเรียนสิทธิ์เขาจะอยู่ในสภาวะอย่างที่น้ำเจอนั่นคือภาวะที่เขาต้องตัดสินใจอย่างมากคือฉันทนไม่ไหวแล้วเขาถึงร้องมันสะท้อนมาให้เราเห็นว่าในการตรวจเรือของเจ้าหน้าที่ไปโป้จะไม่เจออะไรการปฏิบัติเป็นไปด้วยดีทุกไปโป้ทุกลำเรือน้อยมากที่จะเจอครับไม่ใช่ไปโป้ไม่ดีนะครับแรงงานไม่พูดครับเพราะยังทนได้ผมอยากให้เรามามองกลับไปอีกข้อหนึ่งนะครับคือว่าประเด็นที่เราพูดถึงเนี่ยสเต็ปมันมีอยู่ไม่กี่อย่างเองเบื้องต้นก็คือการละเมิดสิทธิแรงงานตามพรบคุ้มครองแรงงานขยับไปเทาๆหน่อยนะครับบังคับใช้แรงงานหรือแรงงานบังคับขยับไปอีกมืดเลยคราวนี้นะครับเป็นแรงงานทาสเป็นค้ามนุษย์ไปนู่นเราพยายามทำกันมาตั้งหลายปีนะครับในการพรบแรงงานบังคับแต่ในที่สุดมันก็กลายเป็น6/1ของค้ามนุษย์ด้วยจากกระทรวงแรงงานเป็นเจ้าภาพแล้วไปไม่ไหวนะครับเรามามองในมาตรา6/1เองเราพูดถึง debt แรงงานขัดหนี้แต่ผมอยากให้ทุกคนหันกลับไปมองอันนี้อาจจะเป็น SOP แล้วผมยังไม่เห็นนะว่ามันขนาดไหนเราพูดถึงการหน่วงเหนี่ยวค่าจ้างแต่สวัสดิการมักจะบอกว่าค้างจ่ายค่าจ้างมันกระทบจิตใจต่างกันนะครับค้างจ่ายค่าจ้างอาจจะเป็นปัญหาทางเศรษฐกิจของนายจ้าง1 เดือน 2 เดือน 3 เดือนแต่การหน่วงเหนี่ยวค่าจ้างเป็นปีมันน่าจะแตกต่างนะครับแต่พอกล่าวถึงตรงนี้ปุ๊บเมื่อแรงงานใช้สิทธิ์ของตัวเองไปเขียนคล.7ยื่นคำร้องขบวนการยุติธรรมของเรามันก็ยืดยาวนะครับ60 วันยื้อนายจ้างก็วิ่งเวลาต่อไปอีกทีละ30เกือบ6 เดือนในที่สุดแรงงานคนนั้นอาจจะได้รับคำพิพากษาจากศาลแรงงานนอนกอดคำพิพากษาไม่ได้เงินตัวนั้นขบวนการของเราไปต่อได้บังคับคดีแต่บังคับคดีก็มีอีกประเด็นหนึ่งคุณจะต้องไปสืบทรัพย์เอาเองการสืบทรัพย์จะยึดอะไรยึดเรือคุณไปคัดทะเบียนเรือจากเจ้าท่ายึดบ้านคุณไปกรมที่ดินมันยากนายจ้างประวิงเวลาไปแบบนี้แรงงานจะอยู่ในสภาพว่าอย่างไรในช่วงรอเงินของตัวเอง
อันนี้ผมใช้คำว่ารอเงินของตัวเองนะครับแต่พอเราอ่านไปอ่านมาไปเจอพรบคุ้มครองแรงงาน2541มาตรา124วงเล็บ1นายจ้างประวิงไปแล้ว6 เดือนนายจ้างจ่ายมันเป็นกฎหมายนิรโทษกรรมนายจ้างหรือเปล่าถ้าเราแก้ไขหรือยกเลิกมาตรานี้หรือจะเพิ่มเติมใดๆเพื่อให้นายจ้างกำลาบแล้วหลากจำว่าอย่าเป็นแบบนี้อีกสามารถทำได้ไหมครับมาตรา124วงเล็บ1ฝากทางกระทรวงแรงงานด้วยครับขอบคุณครับ Any reactions? ต้องขอบคุณพี่แดงนะครับที่ช่วยได้ให้ข้อมูลคือในส่วนของมาตรา124/1เนี่ยผมขออนุญาตนะฮะก็คือตอนนี้การกระทรวงแรงงานเองเนี่ยทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้เพราะว่าทาง Stella Maris เองก็ได้ raise ประเด็นเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วเหมือนกันครับอันนี้เราได้รับทราบแล้วก็ครั้งนี้ครั้งที่2ครั้งนี้ครั้งครับก็ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่าในส่วนของการดำเนินการกับนายจ้างเนี่ยถ้าเราดูในคู่มือตัว SOP ตัวใหม่ของเรานะฮะในเรื่องของวิธีการหรือว่าการหน่วงเหนี่ยวค่าจ้างเนี่ยมันเป็นอย่างหนึ่งที่มันผิดตามคือมันก็สามารถขึ้นมาเป็น forced labor ได้ทันทีดังนั้นเนี่ยในส่วนของการให้ความรู้ความเข้าใจผู้ที่จะเป็นผู้เป็น law enforcement นะฮะตรงนี้เราต้องทำความเข้าใจกันใหม่แล้วก็อาจจะต้องมีการมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งเนื่องจากว่าตัว SOP เองเราเองนะฮะคือเราแจ้งไว้ก่อนขออนุญาตแจ้งไว้เบื้องต้นเลยว่าณตอนนี้ยังอยู่ในช่วงการประเมินนะฮะ evaluation ดังนั้นเนี่ยการใช้ณตอนนี้ที่ผมได้แจ้งไปแล้วก็คือว่าในระหว่างนี้เนี่ยเราจะนำลงใน22จังหวัดชายทะเลเบื้องต้นก่อนเลยแล้วเราจะมีการอบรมแล้วก็ evaluate การใช้งานซึ่งในเรื่องของพอเรามายึดโยงกับว่าเราก็จะมีความร่วมมือที่จะไปส่งไปถึงทาง NRM หรือว่ากลไกการส่งต่อระดับชาติด้วยเนี่ยในเรื่องของการหน่วงเหนี่ยวทรัพย์เนี่ยมันก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เอามาเป็นตัว identification หรือว่าเป็นตัวระบุผู้เสียหายนะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตรับข้อมูลนี้ไปกับทาง Stella Maris นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะไปนำเรียนแล้วคุยกับทางกระทรวงอีกครั้งหนึ่งครับขออนุญาตแจ้งไว้ครับครับขอบคุณครับเดี๋ยวฝากเลยนะครับเพราะผมมองว่าประเด็นของมาตรา124/1เนี่ยนายจ้างปฏิบัติตามคำสั่งแล้วอาญายกอาญาเป็นระงับไปคือที่นายจ้างทำผิดมาทั้งหมดมันระงับหมดเลยนะครับผมเลยฝากประเด็นนี้ไว้ซึ่งผมมองว่ามันเป็นประตูด่านแรกที่ให้นายจ้างละเมิดใช้แรงงานบังคับแล้วอาจจะถึงค้ามนุษย์ในที่สุดได้นะครับก็ขอบคุณมากครับครับผมซึ่งณตอนนี้ครับทางขออนุญาตทางกระทรวงแรงงานอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็คือเราเนี่ยได้มีการหารือกันว่าเรื่องการจ่ายค่าจ้างนะฮะถ้ามีการหน่วงเหนี่ยวแล้วมีการมานำจ่ายอีกครั้งหนึ่งหรือว่าหน่วงเหนี่ยวไปเป็นนานระยะเวลานานเนี่ย6 เดือนปีหนึ่งใดๆก็ตามซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจของนายจ้างเนี่ยมันก็มีอินดิเคเตอร์ตัวหนึ่งละที่เราบอกว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นแรงงานบังคับซึ่งพอไปพูดถึงแรงงานบังคับซึ่งอยู่ภายใต้มาตรา6/1เองเนี่ยมันเป็นอาญาแผ่นดินดังนั้นเนี่ยณตอนนี้ที่เรามาคุยกันใหม่มาหารือกันใหม่ก็คือว่าการจ่ายค่าจ้างมันไม่ได้จบมันต้องมีการสืบสวนสอบสวนแล้วก็นำข้อมูลเนี่ยของการจ่ายค่าจ้างเนี่ยที่มันใช้เวลานานในการจ่ายเนี่ยมาเป็นข้อมูลหนึ่งที่จะเอาไปใช้ในการตัดสินโทษทางกฎหมายอีกครั้งหนึ่งดังนั้นตรงนี้ต้องขอชี้แจงไว้ให้ทางทุกหน่วยงานทราบครับ Okay. I think we've come up on time. I really appreciate that discussion, and maybe you can continue it later at lunch.
But it's a lot to summarize. You've given us a lot to think about. I think that the takeaway I'll pull from the discussion, Kun Natia had mentioned sincerity. I think that's the way forward, and if keep that all at top of our minds as we continue to use private sector partnerships to advance human trafficking concerns. Okay, I thank all of our panelists today. Thanks for coming. And next up, we have our closing remarks. Thank you very much, everyone, for a fruitful conversation. Thank you very much. Thank you very much, Mary Ho, for joining us via Zoom. Thank you. Thank you for letting me participate. And finally, may I invite Megan Macben, Chief of Party for the USAID Thailand CTIP project, to give closing remarks. Please welcome. Great, thank you. Sawasdee ka, good afternoon. I would like to take this opportunity to once again thank our esteemed guest, Kun Pink and Kun King from Mars Petcare. Thank you so much for your partnership and continued collaboration. For USAID, we thank you for your continued leadership. And for the Royal Thai government, including General Tamasak, we thank them for their ongoing support. I also want to thank everyone here and online for your participation in this learning event and discussion. My name is Megan McBain, and I am the Chief of Party for USAID Thailand's Counter-Trafficking in Persons project. Throughout this morning, we have taken time to discuss and explore different ways we can support vulnerable migrants living and working in Thailand. Over these past hours, we have looked at communications on fishing boats and how this can decrease the vulnerability of fishers. We have discussed response protocols and the importance of supporting migrants face-to-face while exploring best practices in migrant support centers. And finally, we have discussed how to decrease the vulnerability of migrants working in Thailand through the application Doc2Work. We have shown how the use of these outputs and technologies leads to a decrease in migrant exploitation and vulnerability. We also know that no matter how good our outputs or the development of our technology is in combating tip and forced labor, we cannot solve these issues alone. To say that we are only as strong as our collaborations and partnerships is an understatement. And whether this be with private sector companies, tech innovators, government, or civil society actors, we are stronger together. This learning event is both the culmination of 3 years of partnerships with Mars Petcare and working in the fishing industry with fishers on boats. And it is also the beginning of creating stronger collaboration and building coordination between stakeholders. We hope that through this event today, you will be reaching out to other key stakeholders, building upon and continuing the discussions that started today. We hope that the outputs and tech solutions we have highlighted here are of interest to both organizations and the private sector to build upon and utilize. And finally, it is our hope that the learnings, best practices, and recommendations of our research will be used to influence activities, outputs, and solutions. It is due to our continued partnerships and collaborations that forced labor, tip, and overall exploitation is decreasing for fishers on boats and other vulnerable migrants living and working in Thailand. Again, I thank you for your participation and look forward to our continued partnership in the future. Kapun ka. Thank you very much, Megan. Kapun ka. And that wraps up our event today. Thank you for your participation and attendance. Whether you have been attending in person or online, the organizing team will be sending a post-event evaluation survey in the next few days. For participants attending in person, lunch will be served at the bar area. Please be reminded to return your interpretation handsets to the interpretation booth and get your parking card stamped by FCCT if you brought a car. We hope you found this event useful and that you will identify new partnership opportunities. Thank you again for joining us today. สวัสดีค่ะ